السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Artinya, tidak ada Allah itu, tidak ada Tuhan melainkan Ia Allah Al-Hayyul Qayyum, hok yang hidup, Al-Qayyum, hok yang berdiri dengan sendiri dan menguruskan sekalian alam. Jadi, ayat kursi ni mulo-mulonyo iaitu Allah Subhanahu wa Taala nok supayo kito iktikad bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, seperti saya dah sebut kelmarin, iaitu kalimah at-tauhid. Kalimatut tauhid. Iaitu supaya kita iktikad bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa Taala. Deh. So, pah yang keduo puloknyo, Tuhan nok sebut bahawa, iaitu kesempurnaan sifat Allah Subhanahu wa Taala. Deh. Tolok segalo sifat yang tak layok dengan Allah, seperti sinah, mengatuk, tidur, deh. Mengatuk, tidur, semuo tu perkaro yang menjadi kekurangan, nah, pada hak uluhiyah, pada sifat ketuhanan. Tak buleh ado sifat-sifat yang menunjuk di atas lemoh dan kekurangan, dan Allah Subhanahu wa Taala Maha Suci. Subhanallahi amma yusyrikun. Tuhan Maha Suci daripado apo yang mereka syirik dengan Allah. Dan Tuhan Maha Suci, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Tuhan Maha Suci daripado perkaro tak layok yang mereka itu sifatkan. Sebab tu kito sifat Allah dengan sifat kesempurnaan. Tuhan sebut sini, iaitu la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Tuhe tok tido, tidok mengatuk, tidok tido. Kerano sifat mengatuk tido ni satu sifat hok yang penuh dengan kekurangan. Sebabnyo lemoh ke ore tok rok ni tido. Ore tok rok. Maknonyo ore tok rok, ore letih, ore gapo ni tido. Dan tido mengatuk ni sifat manusio. Hok yang wajib kito nafikan daripado Allah. Neh, sebab tu, Tuhe tidok lemoh ke. Tuhe bersifat dengan sifat qudrah. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah Ta'ala di atas tiap-tiap perkaro saat ni Tuhe Maha Berkuaso. Sebab tu Tuhe tidok lemoh, tidok ado lemoh. Neh, ni bendo hok yang wajib kito keno iktikad. Sebab tu ketiko Tuhe tanyo ore-ore kafir ke, ya ayyuhan nas, wahai manusio, duriba mathalun fastami'u lah. Tuhe nok memberi contoh, mako hok nok denga contoh ni. Innal ladzina tad'una min dunillah. Sesungguhnyo ore-ore atau bendo-bendo hok yang, hei ore-ore kafir, kamu duk berdoa selain daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala saat ni, lan yakhluqu dzubaban walau ijtama'u lah. Mereko tidok akan buleh buat atau menciptakan seekor lalak. Tok buleh, lalak yang kecik nok buat tok leh. Kalaulah walau ijtama'u lah, kalu berhalo-berhalo tokong hok duk semboh semuo pakat berhipung semuo pun tok leh buat lagi. Nah, wa in yaslubhumudz dzubabu syai'a. Nah, dan jikalau lalak tu ambik sesuatu di atas berhalo contohnyo, wa in yaslubhumudz dzubabu syai'an la yastanqidzuh, mereko itu nok ambik tok leh. Nok ambik tok leh, la yastanqidzuh, tok buleh menyelamatkan. Nah, dha'ufat talibu wal matlub. Ore hok mitok pun lemoh. Ore hok duk mitok pun lemoh jugo. Maknonyo, ore hok yang mitok daripado berhalo tu pun lemoh. Berhalo sendiri pun lemoh jugo. Keduo-duonyo, dha'ufat talib wal matlub. Nah, tu. Ma qadarullaha haqqa qadrih, innallaha laqawiyyun aziz. Tuhe Maha Kuaso ke? Maha Mulio. Nah, ya'lamu ma baina aydihim. Lepah tu pulo, ma qadarullaha haqqa qadrih, wa innallaha laqawiyyun aziz. Nah, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas, innallaha sami'un basir. Jadi Tuhe nok sebut sini bahawo, nah, Allah ni, bilo sebut Allah ni, Tuhe ni, Tuhe hok yang tidok disifatkan dengan sikit pun dengan satu sifat kekurangan. Sebab tu kito tolok semuo segalo hok yang menunjuk di atas kekurangan pado hok Allah. Bilo sebut Tuhe, Tuhe ni Maha Kayo. Wa huwal ghani, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Tuhe Maha Kayo. Wa'lamu annallaha ghaniyyun hamid. Sebab tu sifat-sifat Tuhe semuo ni sifat yang sempurno. Kalu kito tengok, nah, Tuhe sebut. Kalu kito tengok namo Tuhe ke, as'aluka ya man huwallahu alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allah Ar-Rahmanur Rahim, Tuhe Maha Pemurah, Maha Pengasih. Sifat Tuhe tu, walillahil asmaul husna. Bagi Tuhe saat itu, qul ud'ullaha aw ud'ur rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Tuhe namo yang baik, namo yang menunjuk di atas makno-makno yang mulio. Dan sebab tu kito tengok namo Tuhe saat itu, kasratul asma tadullu ala syarafil musamma. Banyok namo Tuhe tu namo dengan sempurno semuo. Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Malik yakni rajo bagi segalo, nah, makhluk semuo saat itu. Al-Malikul Quddus, Quddus, hok yang maha suci. As-Salam, hok yang maha sejahtero. Tuhe wi kesejahteraan kepado semuo manusio. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Sebab tu kalu demo ado surat doa sayo ni, ado namo Tuhe ke? Namo Tuhe, awal-awal lagi sayo letok. Nah, Ha, kerano kito nok wi, nah, namo Tuhe ni buleh tawassul namo Tuhe ke? Nah, cubo kito tengok Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. Semuo namo Tuhe tu As-Salam. Al-Mu'min. Nah, Al-Mu'min. Maknonyo, hok yang dipercaya kepadanya. Nah, Al-Muhaimin. Nah, Al-Muhaimin makno hok yang menguasai, mengatasi. Al-Aziz yang maha mulia, Al-Jabbar, maha Al-Jabarut, Jabarut makno kuaso, menguasai semuo. Al-Mutakabbir. Nah, hok yang maha besar. Nah, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, hok yang mencipto, Al-Bari. Nah, Al-Musawwir. Tengok. Ado satu kali ke, kalu kito sapo-sapo hok gi Mekoh ke, deh. Kalu gi Madinah ni ado museum atau panggil mathaf, deh, atau apo nok ore panggil ma'rad, deh, atau พิพิธภัณฑ์, panggil พิพิธภัณฑ์. Di Madinah tu, tepi tu ore panggil ado พิพิธภัณฑ์ nabi-nabi, deh, apo ni, sejaroh Nabi. Lepah tu pulo ado Asmaul Husna. Kalu kito gi Mekoh ko, ore gi Mekoh tu, yo ado พิพิธภัณฑ์ di Masjid Rajhi. Di Masjid Rajhi, luar daripado Mekoh sikit lah. Neh, banyok kilo jugolah. Ha, dak. Di masjid sakni tu ado พิพิธภัณฑ์ dio, iaitu ado Asmaul Husna, namo-namo Allah. Jadi namo Allah ni kito gi tengok supayo kito nok wi napok, neh, maksud, reti makno secaro bergambar, makno napok gambar lalu. Contohnyo lah, bilo dio sebut Al-Musawwir, contohnyo lah, namo Tuhe Al-Musawwir, io ake tunjuk rupo-rupo makhluk, rupo ike, rupo burung, rupo gapo banyok, rupo pelik-pelik. Maknonyo Tuhe ni Al-Musawwir, Tuhe ni hok yang buat rupo banyok. Neh, pelik-pelik semuo hok ni tu molek. Tu, lepah tu pulo bilo sebut kato Tuhe, wa huwal aliyyul azim, al-ali, tinggi ke? Nah, Tuhe maha tinggi ni maknonyo, dah, yo wak hari pokok kayu, pokok pohong kayu di Kanada, contohnyo pohong kayu bernamo panggil hok tinggi sekali dale dunio. Ado masuk dale surat, nah, apo ni, di antarabangso tu, maknonyo, dio tunjuk tengok Tuhe maha tinggi, mako Tuhe buat bendo tinggi-tinggi. Bilo Al-Kabir, Tuhe sakni tu maha besar, mako dio ake tunjuk bendo-bendo hok besar-besar, ike hok besar, gajoh besar, gotu besar, goni besar. Tu bilo dio tunjuk, kato Tuhe tu Al-Qahhar, Al-Jabbar sakni tu, dio ake tunjuk bule, bite hok ado di langit semuo, bawoh Tuhe belako. Tu jadi situlah ore panggil kito ngaji Asmaul Husna, kito napok keagungan Allah, kebesaran Allah. Kito napok gambar rupo lalu doh. Ha, situ tu nok oyak kato Allah ni. Bilo kito tengok makhluk-makhluk yang Allah Subhanahu Wa Taala, yang kito, nah, sebab itulah Tuhe sebut, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ore hok takut Tuhe sakni tu ulamo. Ulamo ni maksudnyo ore hok mendalam dale satu-satu ilmu. Deh, sebab tu kalu ore ngaji bomo misal แพทยศาสตร์, deh. Bilo ngaji medical science, deh, Inggeris panggil medical science. Bilo gi ngaji ilmu-ilmu ni, napok jelah bahawo meme bendo-bendo dio tengok mayat dan sebagainyo, napok keagungan makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Bilo ore ngaji tente masalah, nah, ดาราศาสตร์ misal, mako napok keagungan Allah Subhanahu Wa Taala, yo napok sungguh. Dio panggil ulamo, dio mendalam sungguh. Tapi ore panggil ore kafir, tok napok mugo khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Tuhe tudung habih, yo tok napok bendo-bendo yang benar. Deh, walaupun Tuhe sebut sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Nah, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in qadir. Jadi, dio bilo Tuhe tunjuk bendo ke, walaupun dio gi luar daripado langit. Ha, namo gapo tu? Deh. Ha, tue บริษัท gapo hok gi naik luar pado angkaso, naik luar daripado kawase bumi sakni tu tengok. Hok tak naik duo tigo ore baru ni ke. Jadi ore-ore ni bilo walaupun dio napok tapi dio tok mikir. Dio tok mikir kerano Tuhe tudung dio, tapi nok royak tu kalulah ulama betul saat ni tu hok mikir, dio akan napok kebesare Allah Subhanahu Wa Taala. Bilo kito napok kebesare Tuhe, mako pado ketiko tu kito keno luju ilallah. Kito keno menghadap kepado Allah. Nok gapo kito mitok Tuhe, nok go tu, nok go ni, kito keno gi Tuhe samo. Ha, baru ado perasae. Dan kito seroh diri kito kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Di sini Tuhe sebut la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Tuhe tok ngatuk, tok tido. Kerano duo sifat ngatuk tido ni, duo sifat hok yang paling menunjuk di atah lemoh. Deh, ore hok togok ke? Ore togok nero, kreh, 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 kreh. Oh, kalu Tuhe nero kok, Tuhe tido kok, makno kato itu satu sifat lalai, satu sifat yang nunjuk di atah lemoh, sangat-sangat lah. Deh. Ha, tu sebab tu Tuhe tindih pulok denge ayat lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Dan semuo bare, ma siwallah, bare hok selain pado Allah Subhanahu wa Taala, ambik pado alam atas. Alam ni hok atas sekali ni iaitu, nah, arasy. Nah, dan kursi. Kursi dan arasy. Ha, kato setengohnyo arasy denge kursi ni hok samo. Tapi ulamo tafsirnyo kursi suku dan arasy suku. Deh. Kerano Tuhe sebut ke arasy suku, kursi suku. Bismillah. Arasy kursi ni alam hok yang paling besar sekali. Semuo ni meliputi di bawoh arasy dan kursi, dan di situlah syurgo, jannah, deh, alam. Syurgo ni buke tok bawoh. Tak ado tok bawoh ni, tok atah sekali ni. Nah. Ha, tu ore panggil alam atas. Semuo alam atas sehinggo kepado alam ad-dunya, alam bawoh, semuo. Soro ado dok ni? ไม่มีเสียง deh. Bunyi dok soro? Bunyi dok soro? Tulung komen sikit. Deh. Ado dok soro tu? Ha, ได้ยิน tu. ไม่เสียง ไม่มีเสียง. Ha, ado setengoh demo kato tak dok kok mano tu. Deh. Ha, deh. Alhamdulillah. Jadi, alam ni ore panggil alam atas nge alam bawoh. Semuo tu di bawoh Allah Subhanahu Wa Taala belako. Deh, sebab itulah ulamo tafsir, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Tuhe tertinggi di atah arasy, apo makno? Nah, Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa, maknonyo qahara. Dan makno menggagahi, Tuhe menguasai. Dan Tuhe jugo, apo ni, tasallata, nah, quwwat, tasallata bi quwwatih. Nah, dan menguasai oleh kekuasaan Allah. Nah, dan makno, apo ni, Tuhe menguasai semuo, nok menunjuk di atas bahawo Allah Subhanahu Wa Taala menguasai semuo. Nah, tidok ado bendo pun yang tidok duduk di bawoh perintah Allah, dan tidok di bawoh jagae Tuhe, dan tidok di bawoh uruse Tuhe. Semuo duduk di bawoh uruse Allah Subhanahu Wa Taala. Deh. Ha, daripado alam bawoh, suk sapa ke alam atas. Sebab Tuhe sebut, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Segalo puji bagi Allah sekalian alam. Deh. Ha, tu. Inilah. Tu makno lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Bagi Tuhe, tok kiro bare bumi ni kecik je. Bumi ni kecik sangat je. Nah, Allah, bilo kito masuk dale พิพิธภัณฑ์, kito gi masuk dale, nah, mathaf, museum saat ni tu, kito gi masuk hok tepak, apo ni, วิทยาศาสตร์ misal, Allah, dok bite bule ni ribu juto. Allah, dok ribu-ribu juto. Pah kito kato kalu syurgo ni Tuhe royak arduhas samawati wal ard. Luah langit bumi semuo ni. Allah, luah sungguh. Allahu Akbar. Luah sungguh. Dunio Dunio saat ni tu kecik sangat. Deh. Ore suluh. Suluh daripado ดาวอังคาร. Nah, suluh mari dunio besa supo kito tengok bule tu. Bahke haluh pado bule lagi, besa ibu tange. Haluh. Dan di dunio ni ado hape-hape 8,000 juto manusio, ado 200 ibu koto, ado kereto, kapa, banyok penuh. Tapi walaupun besa sebanyok tu, tu pun bilo tengok daripado jauh tu kecik. Sebab tulah Tuhe kato, nah, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Dan hendaklah kamu segero, hai manusio, إلى مغفرة من ربكم, kepado keapune Tuhe kamu. وجنة عرضها السماوات والأرض. Dan syurgo hok yang luah langit bumi semuo. Nah, luah mano tu, wallahu a'lam. Nah, أعدت للمتقين. Hok Tuhe sedio untuk ore bertakwa kepado Allah. Sapo ore bertakwa pado Allah? الذين ينفقون أموالهم. Ore hok yang, nah, الذين ينفقون في السراء والضراء. Ore hok infak ketiko yo susoh sene, tak kiro. والكاظمين الغيظ. Dan ore hok bilo dio nok mureh dio ok buleh. والعافين عن الناس. Ore hok maah kepado manusio. Ni ore hok Tuhe nok wi syurgo ore biaso ni. والله يحب المحسنين. Dan Tuhe suko kepado ore ihsan, ore wak baik. Nah. والذين إذا فعلوا فاحشة, itu ore apabilo buat doso. Kito-kito ni semuo bilo buat doso, أو ظلموا أنفسهم, atau mereko tu zalim diri mereko itu, buat doso. ذكروا الله, mereko ingat Allah. فاستغفروا لذنوبهم, mereko mitok istighfar, astaghfirullahalazim, ya Allah, apunkanlah doso aku, ya Allah. Apunkanlah doso aku, ya Allah. Apunkanlah doso aku, ya Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. ومن يغفر الذنوب إلا الله. Dio ingat kato tak dok ore nok apung doso dio melainke Allah sajo. ولم يصروا على ما فعلوا. Dio tak akan buat doh, dio berhenti doso-doso dio buat. Allahu Akbar. Nah. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. وهم يعلمون. Dan dale keadae mereko tu tahu. Allahu Akbar. Ni ore berime. Dio tu sebut. Nah, سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها. Suruh kito tewah. وسارعوا ni suruh kito cepat buat kebaike. وسابقوا suruh kito tewah, berlombo. Demo buat kito buat, demo gi sejik kito gi sejik. Seolah telah tu, demo semaye tahajud kito tahajud. Demo baco Quran kito baco Quran. Pakak, pakak buat. Allah. سابقوا إلى مغفرة من ربكم. Cari lombo, cari keapune pado Tuhe. Neh. وجنة عرضها, dan syurgo عرضها luah. كعرض السماء والأرض, supo luah langit bumi semuo. Neh. أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. Hok disediokan untuk ore yang berime pado Allah dan Rasul. Nah, ذلك فضل الله. Itu tu lipoh kernio pado Allah. Bendo Tuhe nok wi. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Tuhe akan wi pado ore Tuhe nok. والله ذو الفضل العظيم. Dan Tuhe hok yang punyai lipoh kernio yang besa, Tuhe akan wi kito. Allahu Akbar. Deh. Tapi kito ni kade-kade lemoh ke? Kito denga cakap. Denga tazkirah lah, denga tu, denga ni. Tapi kito tak dok buleh buat kade-kade deh. Raso nok buat, tapi tak leh buat. Nok wak lah no kito. Raso nok semaye, raso nok wak tu, raso nok wak ni. Kade leh wak. Mako tak dok bendo lain melainke kito keno doa ilallah. Keno berdoa Tuhe, ya Allah, mitok lah taufik kepado hambo, bukokanlah pintu buat kebaike kepado hambo. Mitok, mitok Tuhe. Bilo kito mitok nok wak bendo baik ke, mako Tuhe ake buko selalu doh. Deh. Yo bendo ni nok oyak, sayo nok oyak deh, kalu kito ni mitok nok wi kito buleh buak ama, buleh bangun tahajud, buleh bangun semaye subuh, buleh semaye awal waktu, buleh baco azkar, baco Quran setiap hari. Bendo ni semuo ni, kalu mitok Tuhe, Tuhe terimo lalu doh. Tapi kalu mitok nok wi kayo, mitok nok wi kayo, mitok nok wi buleh kijo, nok wi mitok bendo tu bendo ni, mako hok ni ni, dok, tok semestinyo Tuhe wi kepado kito selalu. Duo perkaro, duo sebab. Pertamonyo, kerano kito hidup di atah dunio ni, iaitu Tuhe nok ujian, Tuhe nok uji kito, nok tera kito, ทดสอบ kito. Sebagaimano Allah Subhanahu wa Taala sebut, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Tuhe nok uji kamu yang mano di antaro kamu ore hok lebih baik, ore hok molek nisboh amalnyo. Yang keduonyo, kerano Tuhe wi otok kepado kito. Deh, Tuhe wi otok kepado kito, wi kemudahe kepado kito. Bilo wi otok doh kito, kito buleh mikir, buleh usaho. Deh. Ha, sebab tu, ore ado tenago, ado ore ado gagoh, nok kayo kijo lah. Bilo kijo, kijo saat ni من جد وجد, sapo hok sungguh dio ake dapak. Tuhe oyak, apo ni, Tuhe suruh kito kijo ke? Nah. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Jange lupo hok bue. Dan Tuhe suruh ke? وابتغ من فضل الله. Suruh cari. Suruh cari rezeki. Nah, فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Suruh kito tubik gi cari harto, cari gapo. Kerano apo? Kerano kito ado แรง, ado tenago kito, ado otok kito, ado tubuh kito, ado กำลัง, ado buleh wak kijo. Tapi semaye poso ni dok. Tuhe kato hok ni hok hidayah Tuhe betul. Sebab tu hok ni keno banyok berdoa so. ليس عليك هداهم. Tuhe kato, tidok ado di atah engkau, wahai Nabi. هداهم, nok tunjuk mereko tok leh. ولكن الله يهدي من يشاء. Nah, dan Tuhe ake tunjuk hidayah kepado ore hok Tuhe nok. إنك لا تهدي من أحببت. Sesungguhnyo engkau tok leh tunjuk pado ore kau kasih. ولكن الله يهدي من يشاء. Tetapi Tuhe tunjuk hidayah kepado ore hok Tuhe nok tunjuk hidayah. Sebab tu buku semaye, buku poso, buku buak kebaike semuo, keno mitok doa kepado Allah Subhanahu wa Taala, mitok Tuhe taufik kepado kito. Kalu hok harto, nok wi kayo, nok wi sene, nok wi gapo, keno duo. Pertamo, iaitu kito keno doa, yang keduo kito keno usaho. Sebab hok ni hok Tuhe suruh. Kalu kito usaho sajo tak ado berdoa, buleh, kade-kade buleh. Tapi kalu kito saat ni tu usaho, kito berdoa, mako cepak. Tuhe sebut ke? وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. Dan ado ore lain saat ni tu duk cari harto di muko bumi. وآخرون يقاتلون في سبيل الله. Dan ore lain pulo duk pere, ore-ore Isle ke. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Sudoh semaye, gilah kijo, Tuhe oyak. Tu. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Tuhe sebut, suruh cari, cari. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Cari, cari harto jadi akhirat. ولا تنس نصيبك من الدنيا, jange lupo hok bue dunio. Nah, dan jange, وأحسن كما أحسن الله إليك. Wak molek supo nge Tuhe wak baik pado kito. Ha, tu. Tu makno له ما في السماوات وما في الأرض. Semuo bare milik Tuhe belako. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Siapo nok syafaat di sisi Allah? Neh, Illa bi idznih, melainke denge izin Allah. Nah, Allah, nah, akhirat esok, sapo nok syafaat kito? Doh sapa satu hari, satu hari, wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Satu hari hok kito keno kembali kepado Allah, tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Pado hari hok akan disempurnoke balase semuo. Tuhe tok akan wak nyanyo sore pun. Kamu tidak dizalim sikit habuk pun. Walakin kanu anfusahum yadhlimun. Tetapi kito zalim diri kito sendiri ketiko kito duk di atah dunio. Nah, bilo sapa kepado akhirat, mako qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza. Malaikat akan tanyo, "Hei, rasul-rasul ado ke dok gi royak ko mung ketiko mung duk di atah dunio dulu?" Nah, kato ado hari ni, ado jupo hari akhirat. Qalu bala. Nah, mereko itu berkato, "Yo. Walakin haqqat kalimatul adzabi 'alal kafirin." Tetapi telah tetap, telah ditentukan ore kafir keno masuk nerako, wal iyadzu billah. Sebab tu bilo sapa pado hari tu, doh akan ditanyo. Ha, tu. Sebab itulah, insya-Allah, takdok nok buleh syafaat doh. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani 'abda. Tidok ado sore pun ore yang akan gi jupo nge Tuhe. Nah, illa atir rahmani 'abda. Melainke dio gi dale keadae dio jadi hambo Allah. Takdok piyo jadi ado ตำแหน่ง. Takdok piyo gi di atah namo นายก. Takdok piyo gi di atah namo menteri, palo tahang, askar, rajo, takdok. Semuo sakni tu jadi 'abda, jadi hambo. Laqad ahsahum wa 'addahum 'adda. Dan Tuhe bile sore-sore, nok lari tok leh, malaikat gi cari, nusuk tok leh. Ore rama-rama tu gi cari, heret sore, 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 sore tubik. Laqad ahsahum wa 'addahum 'adda. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Dan ore hok gi pado hari tu tu, gi jupo nge Tuhe dale sore diri. Takdok buleh gi rama, ajok saing, ajok gapo, takdok doh pado hari tu. Deh. Allahu Akbar. Tapi Tuhe sebut doh rape, "Innal ladzina amanu wa 'amilus solihat sayaj'al lahumur rahmanu wudda." Tapi ore berime, ore hok amal soleh, mako ore tu Tuhe akan jadike baginyo ado kasih sayang Allah kepadanyo. Neh. Ha, tu. Bismillah. Ha, itulah. Takdok nok syafaat gitu. Paka apo buleh syafaat? Ni Quran hok kito duk baco. Quran hok duk baco ni. Al-Quran was siyam. Quran. Poso dan Quran yasyfa'an, akan syafaat. Nah, lil 'abdi yaumal qiyamah, akan syafaat kepado hambo pado hari kiamat. Amal-amal kito akan syafaat. Deh, anok-anok kito akan syafaat kepado kito selepah diizinkan oleh Allah. Tapi pado hari tu ditutup semuo. Mulo-mulo syafaatnyo iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nok wi syafaat, nok wi Nabi syafaat ni, ado hadis ziarah Nabi. Maknonyo, bilo kito gi Mekoh gak, deh, gi Madinah tu kito masuk ziarah Nabi, deh, gi umrah, gi haji gak, "Assalamualaika ya Rasulullah." Bilo kito gi ziarah Nabi, Nabi ado sebut, "Man zarani faqad wajabat syafaati." Sapo ziarah aku, mako telah wajib syafaat aku kepadonyo. Deh, dan di antaronyo jugo, kito buat jawab be tu. Allahummahdini, Allahumma hadhihi ad-da'watut tammah was salatul qa'imah, ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadilah wad darajatar rafi'ah. Baco tu, supo tu jugo Nabi sallallahu alaihi wasallam sudoh, man qala, nah, hina yasma'un nida, sapo baco, sapo kato ketiko dengar be Allahumma hadhihi ad-da'watut tammah, hinggo akhir, hallat lahu syafa'ati. Ore tu wajib dapat syafaat aku. Deh. Dan banyoklah. Dan kito keno ingatlah hari apo ni, hari kiamat ni ore panggil Yaumul Faza'ul Akbar. Hari hok haru-haru sungguh, eh. Deh, supo kito besape, bilo kito sape ore rama. Ore rama penoh cik. Hok ni nok cok pasport, hok ni nok heret bare, hok ni nok timbe bare, hok ni. Jadi sibuk, sibuk nah lah. Tu, nok royak mahsyar lebih pado tu ribu-ribu juto-juto gando. Deh, semuo sak ni tu pakat duk sibuk semuo. Nah, pakat duk sibuk. Ore-ore yang hati ore hok cerak doh, yang napok atau yang ไม่ผ่าน doh gitu gak. Allahu Akbar. وجوه يومئذ خاشعة. Ore tu napok cerak muko yo nunduk. Tak gak. عاملة ناصبة. عاملة ناصبة. Deh, kerano napok letih penak. تصلى نارا حامية. Napok api dio nyalo-nyalo. تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا يغني من جوع. Lepah tu, وجوه يومئذ ناعمة. Ado muko, napok muko cerio, muko molek muko. Nah, لسعيها راضية, kerano dio puah hati. لسعيها, dio duk usaho, duk semaye, duk gapo ketiko dio duk di atah dunio dulu, dio puah hati sungguh. Deh, kerano ado balase ke? Pado hari tu, وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. Pado hari tu, saat itu, pakat kato, "Alhamdulillah, sungguh weh Tuhe wi kito, Tuhe duk janji dulu. Tuhe wi sungguh pado hari tu." Pakat kato lah tu belako. Ha, tu. Tak dok syafaat. Ha, tu ayat kursi. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Ni Tuhe ni tahu bih bare di antaro depe kito, وما خلفهم, bare di belake kito. Ni Tuhe royak ayat ni, ni nok wi kito takut kepado Allah. Bahawo semuo bare kito duk buat ni ditahui, Tuhe tahu belako. Sebab tu Saidina Luqman, dio tanyo, dio pese kepado anok dio. يا بني. Tuhe sebut hikayat, يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. Allah, Tuhe royak deh. Hei anokku. Nah, Tuhe royak hikayat tente masalah Saidina Luqman. Deh, yo royak anok yo. Sesungguhnyo, jiko ado sebesar biji sawi, فتكن في صخرة, duk di batu, أو في الأرض، أو في السماوات, atau duk di mano-mano dale langit bumi, أو في الأرض, atau duk dale bumi, يأت بها الله, Tuhe ake bawok semuo. Tuhe tahu semuo. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. Semuo bendo ake kembali kepado Allah. Pese pado anok dio. Sebab tu kito tak dok bendo hok buleh kito nok sembunyi pado Allah. Nah, kito buat apo sahajo, sebab tulah Tuhe puji ore yang takut Allah Subhanahu wa Taala سرا وعلانية. Ketiko dio duk sore, ketiko dio duk rama, depe ore, dio takut sokmo. Deh, ore tu Tuhe puji dio. Tuhe puji dio. Dio sebut ke رجل ذكر الله. Sore duk sebut Tuhe sokmo. Nah, خاليا. Sebut dale keadae duk sore diri yo, sore dio. ففاضت عيناه, mako mengalir air mato dio kerano takut pado Allah. Bilo takut Tuhe, kerano Tuhe tahu semuo. Dan Tuhe sebut, وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. Jiko kamu, nah, tunjuk bare hok dale diri kamu, atau kamu sembunyi bare hok dale diri kamu, يحاسبكم به الله. Tuhe ake hisab semuo. يحاسبكم به الله. Nah, يغفر لمن يشاء. Nah, Tuhe sakni, Tuhe apung doso hok Tuhe nok. Dan Tuhe azab mereko hok Tuhe nok. والله على كل شيء قدير. Sebab tulah Tuhe tahu bih kito nok tusuk di mano kito. Kito keno ngaku pado hari ni, ikrar depe Tuhe. Bangun istighfar. Hari ni gak Allah, dan ore mati sepohong daun kayu. Sayo tengok Allah, banyok ore mati hari ni. Mati dah Allah, mati, mati sakit Covid, mati tak dok Covid, mati. Kito tengok, dekat denge kito. Meme Tuhe nok wi kito ingat mati sungguh Covid ni mari napok. Sehari-hari sakni penuh oleh Facebook. Ayoh demo tu, adik demo tu, anok ore jadi tu, ore jadi ning. Nah, Ha, tok guru lah, tok tu, tok ni mati, mati hari-hari. Bilo tok tahu nok sapa gi kito. Dan kito nok lari tok leh doh. Tok leh nok lari doh. Wa in kuntum fi burujin musyayyadah. Doh, tok leh nok lari doh. Kalu duk dale puak teri bih doh pun tok leh. Nah. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Hari ni tu keno wak persiape. Tengok mati supo ngan daun kayu. Sehari-sehari berah. Berah ni, lo ni ni. Aduh deh, nok mati nyok no lagi tu Allahu a'lam. Hari-hari. Deh, hok mati Covid, hok mati takdok Covid. Mace-mace. Deh. Ore soho-soho. Ore-ore ye mudo-mudo. Mudo-mudo. Dok. Mudo-mudo mati umur 40, 50, deh, 30. Mati. Banyok. Tok kiro di negeri kito, tok kiro di Malaysia, tok kiro di Indonesia. Semuo sak ni duk napok innalillah lah ni dale Facebook. Kalu puok kito ni tok ingak Tuhe lagi, tok tahulah. Deh, kalu kito tok ingak Tuhe lagi gok, tok tahu nok oyak lah. Kerano berah semuo daun kayu lu. Pro, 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 mati hari-hari lah ni. Deh. Ha, ni, Allahu Akbar. Kito keno seroh diri kito Tuhe. Ya Allah, Tuhe taruh umur takdok apo. Nah, doh sapa maso yo gi mato ko ni. Yo tok leh nok wak gapo doh, yo buke hok kito. Kito keno bangkap. Kito beranok keno bangkap, mati keno bangkap. Dipakso kito beranok, dipakso kito mati. Kito takdok milik. Takdok nok milik. Nok pilih tok leh bagi. Bendo ni pado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tulah hari ni ni, la'allahum yarji'un. Sebab Tuhe sebut tu. Deh, ingak dok gi puok kito duk berah turun. Mati setiap hari berah turun, beru, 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 supo daun kayu. Allah, tengok semale babo, deh. Babo, Tuan Guru Babo Haji Ismail, deh, Pondok Pulau Kapah. Sayo kenal dan seore yang alim, seore yang, apo ni, naro nu, tok tuo kepado Babo Zu. Nah, duk jupo ngan yo, duk kecek, deh, duk sakit, male mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kito takziah. Deh, pah mare dulu tu pulok gapo, Acan Karim Wak Elok, seore yang alim jugok di Bangkok, deh, kecek, deh, ore ilmu banyok. Deh, mati. Pah tu pulok, mudir sekoloh tu, mudir sekoloh ni. Nayuk tu, nayuk ni. Deh, pah tu ore hok biaso, mace-mace mati. Deh, ni nok oyak kato berah, ustaz sayo doh mati. Deh, Abe Mak Pulau Kemo. Deh, di, apo ni, Nocik. Deh. Allah, nah, kito tengok. Allah, astaghfirullahalazim, ya Allah, lanjutkanlah umur-umur semuo puok kito dan minta jauhkanlah pado segalo penyakit, ya Allah. Tapi ya Allah, sekiro Kau nok ambik jugok, mako jadikanlah akhir kato kami la ilaha illallah. Dan berilah kepado kami husnul khatimah. Dan jadikanlah kami ore yang sentiaso istiqamah di atas amal yang kami telah amalkan, ya Allah. Jadikanlah kami ore yang sentiaso ingat pado Engkau, ya Allah. Itu sahajo, kito takdok nok wak gapo doh kito hari ni, keno seroh diri pado Allah. Seroh duo beloh tange, ya Allah. Ikutlah, ikut mano-mano. Kerano bendo sakni tu doh banyok sangak turun mari. Doh Tuhe uji sungguh. Nah, sebab tulah hari ni kito keno ingak Tuhe lah. Ingak Tuhe. Nah, tengok ore buke Isle. Supo tu jugok mati. Supo di India baru ni tu tamboh-tamboh mati. Lo ni pun kito raso mati belana lagi. Moh kito pulok mari. Nah. Ha, ni. Allahu Akbar. Doh sapa hayat. Sapa akhir hayat gok, tok leh wak gapo doh. Kijo Tuhe belako, kito ke masjid milik Tuhe. Tu makno ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'. Dan tidak meliputi dengan sesuatu pada ilmu Allah illa bima sya'. Nah, melainke apo ni, bare hok Tuhe dikehendakilah. Maknonyo, kito tok buleh meliputi Tuhe. Ilmu Tuhe ni tok buleh meliputi. Tengok Tuhe sebut ke? Innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sesungguhnyo ore-ore berime dan beramal soleh sakni tu, mereko ake dapak bagi mereko syurgo Firdaus nuzula, khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Mereko tidok, bilo masuk syurgo, mereko tokse gi ke lain doh. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي. Jikalau ado lauk sakni tu, neh, jadi dawak untuk tulih ilmu Allah, لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. Akan kering lauk sebelum daripado nok tulih ilmu Tuhe tu habih. Sebelum daripado ilmu Tuhe tu banyok. ولو جئنا بمثله مددا. Dan kalu kami datang seumpamonyo, tok habih ilmu-ilmu Allah, nok tulih ilmu Allah. Sebab ilmu Tuhe ni banyok. Semuo Tuhe ni, ore panggil sifat-sifat Tuhe sakni tu tok buleh meliputi. Cubo kito tengok, bilo sebut kato Tuhe, wujud Allah, wujud Tuhe ni wujud tam, wujud yang sempurno, tidok didului oleh takdok. Dan bilo kito sebut kato Tuhe sakni tu sedio, mako sedio tidok dulu oleh takdok. Makno sedio, tidok ado mulo. Mako bilo kito sebut tu mutlak, panggil tok leh nok mulo di mano-mano. Tu sifat Tuhe. Supo gak ilmu, bilo sebut ilmu, mako ilmu Tuhe mutlak. Tidok buleh, kito tidok ado terhad. Dan bilo kito sebut kudrat, kuaso Tuhe, kuaso Tuhe ni kuaso sungguh. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Bilo Tuhe kato kun fayakun, jadi lalu doh. Hok kito ni keno dok buat go tu, buat go ni lagi. Tapi hok Tuhe, bilo Tuhe buat, akan buat jadi selalu doh. Neh. Ha, tu. Tu ilmu Allah إلا بما شاء, melainke denge apo yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, sukat tu dulu, kito nok tengok soale-soale pulok. وسع كرسيه السماء ni, sehari esok insya-Allah. Dan kito akan habihke tafsir surah Al-Baqarah. Kemudie kito baco hok lain pulok. Deh. Ha, insya-Allah. Ha, ni deh. Alhamdulillah. Assalamualaikum, sayo ชัดเจนดี ni. Ni dio tanyo, Assalamualaikum babo, ตอนนี้ มัสยิดไม่มีคน แต่ที่ตลาดเช้านาราคนเต็ม ผมไม่เข้าใจผู้นำศาสนาจริงๆ. Jadi, Nawi Piling ni deh. Jadi, kito sebenarnyo, sayo pun pernoh dok kecek doh, deh, ore-ore yang ado jadi กรรมการ deh, ศูนย์โควิด จังหวัด semuo sakni tu lah. Ado dok biaso sendo doh, dok royak lah kato puok bomo, yo dok ju puok bomo-bomo belako. Kito kato suruh ule kaji. Suruh ule kaji. Maksud suruh ule kaji ni maknonyo semaye Jumaat ni biarke hidup supo nge syiar, supo semaye rayo kuning ke. Semaye rayo semuo ni tu yo suruh semaye masjid tigo ore, empat ore. Mako Jumaat ni paling kure 12. Dan kito nok wi hidup lah, nok wi hidup, dok royak cakap doh kato nok wi hidup. Syiar Tuhe ni kerano lamo doh. Malaysia supo tu jugo. Nanti kito sesa belake. Deh, ore-ore yang menghukumke. Kito takut sesa belake doh, kito berhenti banyok. Kito buat sedak atau tak apo, tak apo ke. Ha, paling kure gak kito halusi, kito ado, kito cumak. Lepah tu pulok kito wak 12 ore. Deh. Ha, lepah tu pulok kito jadi กรณี กรณี. Sayo pun dok kecek doh. Deh, denge ore-ore berkenae sakni tu. Tapi belum ado jawape lagi. Setakat ni tu. Nah, pihok majlis sendiri pun usaho dok kecek duo tigo kali. Doh buke kato majlis tak dok, dok senyap, dok, dok kecek jugo, nok wi ado jale keluar. Tapi ore panggil dio, nah, ore panggil masalah ini yo บังคับ unde-unde tu je lah. Nah, sebab tu kito keno usaho lagi. Doh, keno kecek wi jadi ado ยืดหยุ่น, maknonyo kito tahu bukti doh, atau kito dok tutup gapo semuo sakni tu pun penyakit dok naik banyok. Dan kluster tu buko banyok. Doh, tak dok keno-mengeno nge masjid. Tapi masjid sakni pun kito keno jago. Tapi nok jago sakni nyo kito keno cari วิธีการ lah. Lebih kure, lepah tu pulok tokse jadi ore ramai sangat, takut kluster sungguh. Deh, nok wak lah mano yo keno cari jale. Situ je lah, insya-Allah. Insya-Allah sayo pun dok royak hari-hari gak lah ni pun dale page ni pun dok kecek ni dok royak lah kalu bomo dok dengar gapo semuo tu, hok ado jadi กรรมการ gapo semuo mitok tulung gi kecek wi jadi ado kito buleh mendirike syiar Allah. Sebab tu, Jumaat 12 ore, ore lain kiro dio uzur lah. Makno takut, kerano takut ado kluster gapo semuo. Tapi yang penting syiar, supo Malaysia buat lah ni lah tu. Malaysia buat gitu lah ni. Deh. Kito pun raso gitu jugo. Buke kato demo sajo, kito pun mikir gitu jugo. Deh, mugo ibadat ke? Ibadat. Lepah semaye Jumaat ni, ore panggil kito berhenti sekali tu pun teruk cakap doh. Buke tigo kali, empat kali. Neh, pah ni sembilan kali masuk 10 kali dah, berat benar lah. Neh, cubo buleh gak berhenti duo kali, buat so, neh. Wi ado ore panggil, wi ado halusi, wi ado kato kito nok jago bendo tu. Ha, ni. Jadi kade-kade kito takut nyakit lebih pado nyakit Tuhe, ore panggil deh. Pado model kato saat ni tu jadi masalah jugo. Cumo ore panggil kito keno wi ado jugo mera'i ke tu mera'i ni wi jadi napok atau kito jago agamo. Di maso yang samo jugo jago takut keno penyakit, wi ado situ. Dan sayo lah, sayo kato caro terbaik sekalinyo buat supo Malaysia lah ni. Iaitu, yo wak 12 ore. Deh, 15 ore. Keno long daftar dulu. Maknonyo minggu depe ni kito lagi semaye. Gile dak apo. Deh. Ha, masjid lah aluh dak pelik po, kok kapung yo sikit mulo dah. Habih dah. พี่ชายมีหนี้กับน้องผู้หญิง ต่อมาน้องตาย น้องที่ตายไม่มีลูก ไม่มีสามี จะจ่ายหนี้กับใคร เงินนี้จะเป็นมรดกหรือไม่ Abe berhute duit adik perempuan. Bilo yo berhute ni tibo-tibo adik perempuan sani, adik tino tu mati. Mako harto tu wajib bayar jok? Jawabnyo wajib bayar, hute ni wajib bayar. فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه. Jadi kito فليؤد الذي اؤتمن أمانته, kito keno bayar hute. Keno bayar hute, amanoh sani tu. Bilo kito keno bayar hute, pah duit tu jadi dio. Keno tengok. Kato bilo adik kito mati tu ado sapo kato? Ado kito, kito abe. Deh. Mok dio ado ke dok? Kalu mek kito ado, mek dio ado, mako mek dio tu panggil ashabul furud. Nah. Pah tu pulo ado sapo lagi? Ado pok misal. Mako pok tu buleh. Ha, tu bilo ado pok tu buleh ko pok, pok buleh asabah. Buleh gapo semuo. Nah, mako naik ke pok dio, kalu tak dok pok, tak dok gapo semuo saat itu, buleh kepado saudaro. Kito sendiri ni hok jate ni asabah. Tapi kito keno bayar dululah. Keno turut ketika dulu. Pah tu, kemudie, nah, ha, dio, bilo kito bagi sako siap, ha, buleh gi kito berapo, mako bagi pado kito. Dan sebab tu, ha, kito keno bayar hute dah. Pah tu pulo harto saat ni jadi pesako. Jadi pesako keno tengok ore warasah. Ore buleh make pesako saat ni. Berapo ore? Keno kiro situ deh. Ha. Babo mugo bertamboh sehat yo, insya-Allah. Puaso ko agoh sikit lah. สลามค่ะ ดอกเตอร์ เราจะสะดาเกาะห์และฮาดีเยาะห์ สะดาเกาะห์นั้นให้สามีเราและครอบครัวเรา ถามว่าผลบุญนั้นได้ทั้งเรา สามีและครอบครัวไหมคะ Deh. Kito sedekoh panggil isytirak, isyrak fis sawab. Maknonyo kito kongsi pahalo. Kongsi pahalo ni buleh. Deh, kito niat kato kito sedekoh ni mitok pahalo buleh kito gatik, bini apo ni, abe kito gatik, deh, anok kito gatik. Deh, buleh kito isyrak fis sawab buleh. Niat wi buleh pahalo gatik. Alhamdulillah. ได้รับความรู้มากค่ะ จากรายการนี้ Alhamdulillah deh. วันนี้ดูบาโบสดชื่นแข็งแรงเยอะ insya-Allah deh. Segar sikit, ko dok segar, tapi ore panggil yo ado tak เสถียร, tak tahu sebab gapo. Sayo tahu dah nyakit sayo lah nak royak yo. Tahu dah lah nyakit ni dok berubat dah lah ni. Deh. Jadi kito mari ado lembek, tok rok. Deh. Jadi tok rok kaliguh. Ado lah ni tu kure sikit lah, jadi tok rok le mari le tengoh je ado gitu. Deh, pah tu kito dok berubat lah, alhamdulillah. Ha, tapi ngajar ni kito ni ore wahi mengajar, bang, yo gitu sayo mengajar dak uti wadu. Mengajar yo kito. Kalu tok ngajar ni kito ko tok rok. Kerano kito ni ore minat ngajar. Bilo buleh ngajar segar. Alhamdulillah. สลาม สุขภาพดีครับ Alhamdulillah, insya-Allah. Terimo kasih semuo hok tegur. Hok tegur semuo saat ni dah. Ha, pah tu hok tanyo. Nah. Assalamualaikum Arani. Cerita kematian pagi ini terlalu dekat dengan kita. Moga kita semua insaf, ya. Meme mati ni nok royak deh. Ni sayo Ustaz Mat Rani ni deh, di Tani ni. Allah berah, supo denga daun kayu. Supo denga daun kayu luruh ore mati ni. Dah kito tengok, astagfirullahalazim, matilah. Matilah, situ mati, sini mati. Allah, banyok sungguh ore mati. Allahu Akbar. Mati banyok sungguh ni. Nah, di Malaysia lagu mano? Buleh jadi supo ni jugok dok? Ha, tu, ore-ore supo tu jugok. Yo Covid ni mati dio 1%. Sebab tu sayo duk dengar di Taning ado bomo gapo, แพทย์ gapo tu, tino tu duk sebut tu. Dio kato ore Taning ni mati 90 lebih hari tu lah. Buleh ni naik 100 lebih lah. Tapi ore hok yo lekak semuo saat ni 7,000. Yo pelik situ. Kito ni ore panggil yo mati 1%. Makno tu kalulah ore lekak 7,000 ni, ado 7,500, yo hok sungguhnyo yo keno 9,000. Pi 9,000 ni hok pekso ado 7,000 sajo. Makno 1,000 lebih duk kapung, hok duk lekak lagi. Deh. Kerano tak balan denge hok mati hok ni. Ha, tu อันตราย. Ore hok lekak doh tapi dok tahu. Deh, mako bawok nyakit ni keno ore lain pulok. Wabak. Meme nyakit Covid ni jadi wabak sungguh. Wabak doh lah. Deh, tok leh lah kito nok kato buke wabak ni. Wabak ni nyakit hok merebok, nyakit hok jakit ore panggil. Lepah tu pulok bahayo. Deh. Ha, dio mati 1%, hok teruk 5%, hok keno berubat 17%, lepah tu pulok hok lagi tu yo tak ado gapo lah, nanti jago lah. Tapi nok kato sikit pun buke gok lah, panggil mati setiap hari. Allahu Akbar. Deh, pasal dekak, pasal dekak, dekak, dekak kito. Allah, ya Allah, minto lah lanjutkanlah umur kito semuo yang duk dengar ni dan semuo ore-ore Islam, ya Allah. Semoga mereka dapat penuhkan umur mereka dengan amal. Kito berdoa lah, ya Allah, minto lah penuh. Ya, kalu kito buat molek, insya-Allah Tuhe akan jago umur kito, insya-Allah. Deh. Ha, kito ingat Tuhe, mako kito banyak manfaat lagi untuk jadi kebaike, mako insya-Allah Tuhe lanjutkan umur kito, insya-Allah. Deh. Ha, tu. Ni ado sebut tu bahawa di Malaysia pun jugo jumlah kematie tu sangat banyak jugo. Allahu Akbar. Deh. Ustaz-ustaz mudo-mudo. Deh, babo-babo, tok-tok guru. Deh, นายก อบต. Deh, puok sekoloh. Allah, mati habih. Puok-puok hok duk kito tak pikir tu nok mati, mugo demo ni ore ado duit contohnyo lah. Kerano mereka ado duit, buleh berubat, buleh gapo kalu penyakit biaso, tapi dok, mai penyakit Covid ni tak kiro sapo doh. Nah, lebih kurang jugo pasal kematie. Jadi, kalaulah bilo kito dengar bahawa mati banyak ni, makno tando Tuhe nok wi kito ingat mati tu. Nah. Dan makno kato kito tok ingat mati. Makno kato sebelum ni kito tok ingat mati. Tuhe nok wi kito ingat mati. Nah. Allahu Akbar. Allahummaghfir lahum warhamhum. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa semua yang telah wafat, yang telah mati, ya Allah. Dan Allah, ya Allah, jadikanlah mereka bersama para anbiya, mursalin, siddiqin, syuhada, salihin, ya Allah. Tempatkan mereka dalam syurga Engkau, ya Allah. Ore-ore hok mati kerano Covid saat itu mati syahid, insya-Allah. Syahid akhirat. Kerano mereka deh mati dengan wabak, ore panggil, supo mati dengan taun dan sebagainya. Deh, selamatkanlah mereka pada azab kubur dan sebagainya. Minta Tuhe doa, minta kita doa Tuhe, minta Tuhe selamatkan mereka. Deh. Ha, buku mati ni tak ado kiro sapo, tak kiro sapo. Hok mati ni hok Tuhe, milik Tuhe. Ni masjid kosong dengan jemaah yang terhad kerana kerajaan ikut saranan WHO yang tidak menggalakkan perhimpunan, yang tidak menggalak perhimpunan deh. Ha, di Selangor, Malaysia, keadaan pun sama, jumlah dihadkan hingga keadaan masjid menjadi sunyi, tidak diimarahkan. Pengajian pun tak ada. Ya, memang semua sama sini, senyap habis. Sini pun saya duk ngajar gini, pagi-pagi gini, ya, tak ado gi masjid-masjid, tak ado kuliah lah ni. Tak ado gi di mano-mano. Sini sahaja. Di Malaysia, supo tu jugo ore tertentu saja untuk kita hidupkan syiar-syiar Allah. Nak senyap bel, tak ado bunyi ore bel, tak leh. Dzalika wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Dah, kena besarkan syiar Allah. Dzalika wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Ore besar hormat Tuhan, kehormatan Tuhan kan. Sebab itulah kita kena berdoa banyak hari ni. Dan berdoa banyak supaya Tuhan angkatkan penyakit ni cepat, boleh hidup seperti biasa. Dan dua perkara kita kena buat. Pertamanya, kita kena berdoa banyak. Yang kedua pula, dah, kita kena, hok buleh pocok vaksin tu, gi pocok lah. Dah, kerana tak ado benda nak buleh jaga lah ni. Allah, selepah dah Tuhan kak. Dah, kena ubat dah lah. Tak reti lah. Neh, kalu gapo lagi nok jago kito. Lepah tu kito sendiri, tigo lah. Neh. Ha, banyok demo cocok lah ni hari ni, banyok pocok. Pakak gi, pakak gapo, make jale, make tambu-tambu lagi. Mugo penyakik banyok. Neh. Ha, sayo takut turun di ปอด gapo semuo. Ha, ni lah nok ya. Allahu Akbar. Neh, sedih. Sedih pun ore panggil bendo ni. Nah. Oh, Nabi Nuh ado sebut, dah Tuhe hikayatke. Ani'budullah wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dzunubikum. Nah. Wa yuakhkhirkum ila ajalin musamma. Nah. Lepah tu pulok, bilo sapa maso sak ni kok tak ake buleh, tak buleh dok nok lanjutke lagi doh. Neh. Ha, tu. Tak buleh nok wak gapo doh, doh sapa maso. Nah. Inna ajalallahi idza jaa la yuakhkhar. Sesungguhnyo ajal Tuhe tu apabilo datang tidak boleh ditangguh. Law kuntum ta'lamun, tak buleh nok tangguh gapo, mari sapa lalu. Doktor kacing หรือไม่ถ้าสามีเราเนียตกุรบาน ผลบุญจะได้ทั้งครอบครัว Buleh dok tok laki kito sak ni tu, bilo dio kurban, buleh pahalo semuo. Hok ni tu duk di atah dio. Kalu dio niat isyrak fi thawab, iaitu dio niat buleh pahalo sekeluargo, mako buleh pahalo sekeluargo. Kalu dio niat untuk dio sahajo, mako dio sahajo. Tapi buleh kalu niat nok buleh pahalo semuo keluargo sak ni, buleh. Deh. Serupo tu jugo kalu kito kutik duit banyok-banyok, capur puok-puok kito semuo, kito kutik duit, mako pado ketiko tu, deh, kito gi kurban, mako pahalo buleh semuo ore hok wi duit sak ni, tapi niat buleh sore sahajo. Tapi isyrak fi thawab, kongsi pahalo tu rama buleh, insya-Allah. Tuhe Maha Kayo, wa'lamu annallaha ghaniyyun hamid. Tuhe Maha Kayo, tak dok masalah Tuhe nok bagi samo banyok-banyok mano di sisi Tuhe tak dok bendo pun bendo tu. Neh, ha, Tuhe Maha Kayo ke? Ha. Babo ti Malay ชัดเจนเลย Alhamdulillah, duk Malaysia ko Ummi Aidah ni deh. Duk Malaysia deh. Tak leh kelik lah ni dok. Salam babo, kalau kito berhajat kepada apa-apa kito sembahyang istiqamah. Kalau terimo nok tahu macam mano babo. Nah, bilo kito nok ado hajat ore panggil, nah, mako kito semaye, mako kito nok tahu mano kato diterimo. Nah, dio ore panggil, bilo kito ado hajat sak ni tu, sunat kito semaye ke? Ado Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man tawaddaa," sapo ambik wuduk, "fa asbaghal wudu," mako dio elokke wuduk, "tsumma shalla rak'atain," kemudie dio semaye duo rakaat, "yutimmuhuma." Nah, hok yang sempurno ake keduo, "a'tahullah ma sa'ala," Tuhe ake wi dio bare dio mitok, "mu'ajjalan au muakhkhara." Nah, segero atau tangguh lah Tuhe wi. Dan ado hadis ke, "Man kanat lahu ilallah hajah." Sapo ado baginyo pado Allah hajat, "au ila ahadin min bani Adam," atau ado hajat kepado seore anak Adam, "falyatawadda," mako hendaklah dio wuduk. "Wal yuhsin al wudu," dan hendaklah buat molek wuduk, "wal yusalli rak'atain," dan semaye duo rakaat. Nah, "thumma yusni 'ala Allah," kemudie puji Tuhe. Nah, "wal yusalli 'alan nabi," selawat Nabi. "Thumma yaqul," kemudie kato, "La ilaha illallah, la ilaha illallah al-halimul karim, subhanallah rabbil arsyil azim." Baco doa hajat tu ado dale surat doa kito ni ado. Baco doa semaye hajat ore panggil. Mako Tuhe terimo doa sak ni tu. Ore hok baco sak ni. Deh, ore semaye hajat. Jadi, kito semaye hajat. Bilo kito ado ni kok, kito semaye hajat. Semaye hajat ni tu kito nok tahu kato Tuhe terimo bilo. Tuhe terimo bilo ni. Deh, keno ingat tu Tuhe terimo semato. Pertamo Tuhe terimo, Tuhe wi pahalo kepado kito. Denge sebab kito sak ni tu semaye. Semaye tu buleh pahalo doh. Buleh doh. Makno Tuhe terimo doh situ. Nah, yang keduonyo hajat kito sak ni Tuhe terimo, tapi keno ingat. Dio ado maso dio, Tuhe nok wi sakni. Wallahu wasi'un alim. Tuhe wasi', Tuhe maha luah. Alim, Tuhe tahu bilo Tuhe nok wi kepado kito. Pado maso yang layok. Kade-kade dio wi pado anok kito. Kade-kade dio wi kepado maso kito tuo. Kade-kade dio wi maso kito, maso lepah pado kito kijo doh, mace-mace. Nah, kalu kito perhati molek, kito ake tahu kato Tuhe terimo semuo doa hok kito mitok. Tapi kito golek biaso gak, kito telupo doh baru Tuhe wi. Kito telupo tok tahu kato hok mano doh. Tok ingak kato doa hok tu. Padahal Tuhe terimo doa tu. Ha, deh. Ha, keno ingak situlah. Ha, Tuhe tok wak nyanyo. Tok. Oh. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Tuhe tak ado nok wak nyanyo gapo pado hambo-hambo dio. Tuhe tak wak nyanyo samo sekali. Deh, Tuhe kasih pado kito ke. Tuhe ake bui kepado kito. Tuhe dok wi kito dale keadae kito dok doa tu, Tuhe dok wi doh belah-belah. Dok wi hok make biaso, cumo hok besa tu kade-kade tak dok sapa lagi. Ha, tu je lah. บอกว่าคนที่ตายไปแล้ว พอถึงคืนวันศุกร์ เขาจะกลับมาเยี่ยมบ้านใช่ไหม Ore hok mati doh, adakah dio kembali male Jemaat? Jawabnyo, ore hok mati doh sakni akan dibawo kepada alam barzakh. Tidak kembali lagi kepada dunia. Dio duduk di alam barzakh. Satu alam di antara dunia dan akhirat. Tidak kelik doh rumoh. Deh, nok kelik wak gapo lagi ni di dunio. Dio tak dok kelik tengok tu, anok ku duk tido ko, anok ku duk wak gapo, tak dok doh. Dio duduk di satu alam suku, alam barzakh. Alam di antara mati, di antara dunia dengan akhirat. Celoh tu tak dok bakik lagi. Dio tunggu sapa Tuhe bakik. Wa qalu, apo ni, bilo sapa Tuhe bakik, pado ketiko tu lah dio bangun naik. Bilo siup sunat, wa nufikha fis suri fa idza hum minal ajdasi ila rabbihim yansilun. Qalu rabb, apo ni, oh, Tuhe sebut ke? Wa nufikha fis sur fa idza hum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Ha, tu. Pado hari tu, kiro gerok kito, wak kito bangun ni. Pado hari tu, sapa maso hok kito keno bangun, doh bangun congok-congok. Bangun congok-congok. Bilo siup sunat sangkalo pakak bangun belako pado hari tu. Fa idza hum, nah, wa nufikha fis sur fa idza hum minal ajdasi ila rabbihim yansilun, qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun, in kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdarun. Bilo siup sakni pakak bangun, dibawo pado Allah Subhanahu wa Taala. Fal yauma la tuzlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Pado hari tu tidak dizalim sore pun. Dan akan dibangkit semuo, akan dibalahkan semuo. Jadi ore tu duduk dale kubur, jasad dale kubur, roh duduk di alam barzakh. Tapi kalu kito gi ziaroh kubur, mako Tuhe akan kembalikan. Contohnyo, bilo kito gi sale, dio akan jawab sale. Itu ialah. Deh. ที่มาเลเซียชัดเจน Alhamdulillah. ถามว่าเงินประกัน 5,000 บาท ทำได้ไหม An-Nur Hanif, buak ประกัน 5,000 kok buleh ke dok? Kito keno ingak, sayo dok jawab doh dale ประกัน, dale surak deh. Dale apo ni, dale tu hok sayo tu, klip sayo tu, bahawo ประกัน denge syarak, ประกัน denge kerajae, hok ni buleh. Kito wak ประกัน denge kerajae tidak dikirokan ribo. Inilah yang difatwakan oleh kebanyakan ulama ร่วมสมัย, ulama hok lo ni. Di antaronyo Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah dan Syekh Ali Jum'ah dan supo tu jugo Ahmad Ali Salus dan banyak lagi ulama-ulama hok yang terkenal di dunio. Dan fatwa, kalaulah ประกัน denge kerajae, soh, buleh. Dan duit hok yo wi lebih tidak dikirokan ribo. Dan duit hok kito baya mulo-mulo tu dikirokan tabarru'. Tabarru' ni maknonyo kito pakak, apo ni, kerjosamo, duit hibah mubtada'ah, duit hok kito wi, mukaddimah panggil duit, untuk yo wak penguruse lebih kure gitu. Mako kito buleh 5,000, hok lebih pado tu takdok jadi ribo, takdok jadi gapo, kerano kerajae wajib keno caro kepado rakyat, keno tulung rakyat. Mako pado ketiko tu dibolehkan. Itu sahajo. Buke sayo fatwa, tapi ulamo-ulamo besar ร่วมสมัย ระดับโลก fatwa kato buleh. Mako kito pun kato buleh lah. Itulah sahajo. Dan kito buleh taruh 70 kok, buleh 5,000. Takdok apo. Kerano kerajae, duit tu duit kerajae, tubik pado คลัง kerajae. Deh, buke duit hok kito berete gapo dok kali. Deh, ha, dio bayar lebih. Cumo hok lagi tu kito wallahu a'lam lah, kito tok tahu lah วิธีการ dio tu. Perubatan jenih yang dok mintok tulung syekh-syekh gaib tu termasuk syirik jugok ko baboh? Tok bomo tu kato nok panggil syekh mintok tulung. Deh. Sebenarnyo, ore panggil bendo-bendo pesen ni, nah, mintok tulung daripado ore tu, mintok tulung pado ore ni panggil istighasah bi ghairillah. Mintok tulung selain pado Allah ni syirik. Nah. Ha, tu mintok tulung daripado syekh tu, syekh ni tu syirik. Tapi, nah, kito tawassul tu ulamo menghukumke buleh. Mintok daripado ore lain tu mintok, yo tulunglah wi hinggo nyakit kito. Mako itu ore panggil syirk. Ore panggil syirik tu sebab Tuhe sebut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kito keno mintok tulung Tuhe kan? Nah. Dan Tuhe sebut ke, nah, inna syirka la zulmun azim. Syirik tu doso besar. Nah, hunafa lillah ghaira musyrikina bih, wa man yusyrik billah faka'annama kharra minas sama' fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rih fi makanin sahiq. Sebab tu sayo nok royak ni, iaitu di antaro ado sebut jenih-jenih syirik ni, pertamonyo bersumpah denge yang lain pado Allah. Sebab ado Nabi sebut, "Man kana halifan falyahlif billah." Sapo hok supoh, nok supoh denge Tuhe, aw liyasmut, atau senyap. Dan ado sebut Nabi tu, "Man halafa bi ghairillah faqad kafar aw asyrak." Sapo supoh denge lain pado Allah, mako kufur dan syirik. Supo ore supoh, ore Mat Saleh, I swear by sky, contohnyo, aku supoh denge langit, mako itu syirik. Yang keduonyo tu semeleh. Nah, bagi yang lain pado Allah, semeleh kepado yang lain pado Allah. Nah, itu pun syirik jugo. Ha, semeleh lemu ni kepado ore tu, pado ore ni. Nah, datuk tu datuk ni, misal Datuk Keramat tu Datuk Keramat ni. Nah, tu panggil syirik jugo. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaih. Jange make bare tidok disebutkan namo Allah di atasnyo. Dan Tuhe sebut, "Ma uhilla li ghairillahi bih." Seperti itu jugo. Yang tigo, menazar. Nazar kepado yang lain pado Allah, bagi yang lain pado Allah. Kito nazar pado datuk tu, datuk ni. Deh. Ha, tu. Nazar ni, nazar kepado Allah tak apo. Nok sedekoh pado ore tu tak apolah tu. Deh. Ha. Dio kato dan nazar ialah ibadat yang wajib menyempurnakan dengannya bagi Allah dan tidak adalah ia bagi yang lain pada Allah. Bilo kito nazar buke kerano Allah, buke bagi Allah, mako ketiko tu jadi syirik. Yang keempat, istighasah bi ghairillah. Kito mintok denge yang lain pado Allah. Supo tu jugo. Dan yang kelimo, sihir. Sihir ni pun syirik jugo. Bendo-bendo syirik ni jange kacau deh. Ha, sebab gapo? Bilo syirik, mako Tuhe sebut, bilo syirik, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Tuhe tak apung doso ore syirik. Tuhe apung doso selain pado syirik. Nah. Dan Tuhe sebut dale Quran ke, "Qul ud'ullah." Kato oleh wahai Nabi, suruh berdoa pado Allah. Awid'ur Rahman, atau berdoa kepado Tuhe yang Maha Pemurah. Ayyamma tad'u, yang mano kamu berdoa, falahul asmaul husna, mako bagi Tuhe ni namo-namo yang baik. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dzalika sabila. Dan Tuhe sebut, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Nah, Tuhe, "Wa idza sa'alaka ibadi anni," apabilo ore tanyo kau, wahai Rasul, tente aku, fa inni qarib, katakanlah aku dekat. Ujibu da'watad da', aku terimo doa ore berdoa. Neh, mako suruh berdoa Tuhe selalu. Hok tu hok asahnyo. Tujue doa kito berdoa Tuhe selalu. Mitok tawassul denge Asmaul Husna. Tawassul denge ibadat kito. Contoh, ya Allah, aku tak pernah tinggal masjid, ya Allah. Walaupun aku tahu, ya Allah, hamba tahu kato amal-amal hok aku walaupun aku gi masjid, buke kato molek, tapi tak pernah tinggal, ya Allah. Mako denge amal hok aku duk buat, ya Allah, terhadap Engkau ni, ya Allah, setia pada Engkau, maka aku terimo kelah doa aku mitok. Dan mitok manjo nge Tuhe lah tu. Buleh, waktu tawassul denge ibadat ke bagi. Sepo ore cerito ore lekak dale guo ke. Deh, hok terbatu tutup habih depe ni tu. Maka dia berdoa dengan amal-amal dia. Ya Allah, aku pernah berdoa kepada Engkau di Arafah, ya Allah. Aku pernah doa kepada Engkau di belakang makam Nabi Ibrahim. Ya Allah, aku pernah berdoa Engkau di Multazam. Aku pernah doa kepada Engkau dalam Hijir Ismail. Aku pernah doa di depan Kaabah Engkau. Aku pernah berdoa di apa, dalam masjid Engkau, ya Allah. Pernah berdoa di Mina, pernah berdoa di Arafah. Ore ke Mekah, ya Allah. Maka terimakanlah, ya Allah, doa-doaku, tawassul denge doa kito bagi. Maka itu tak apa. Dan kito tawassul pulo denge Nabi kito. Neh. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi Rahmah, ya Muhammadu. Ha, ni ado doa ore panggil doa tawassul. Doa tawassul ni dale surat doa sayo ni di muko 171. Doa tawassul pado Nabi. Tawassul denge Nabi tu. Allahumma inni as'aluka, ya Allah, aku minta, wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Buke kito minta Nabi, tapi kito tawassul. Minta wi Nabi saat ni tu, dan aku berhadap pada Engkau dengan Nabi Engkau, ya Allah. Sebab Nabi ni ore paling mulia. Nabi Rahmah. Ya Muhammad, wahai Nabi. Dia minta, ya Nabi Rahmah, inni tawajjahtu bika ila Rabbi. Aku berhadap dengan engkau, hai Nabi, kepada Tuhanku fi hajati hadhihi, pada hajat aku ini, lituqda li, supaya ditunaikan hajat aku. Allahumma syaffi'hu fiyya. Ya Allah, syafaatkanlahnyo pada aku, wa syaffi'ni fi nafsi, dan syafaatkanlah diriku pada diri aku. Dan mintalah Tuhan terima melalui Nabi kita, tawassul dengan Nabi. Itu boleh. Tawassul dengan salihin. Ya Allah, kita sebut orang-orang salihin. Ya Allah, aku tawassul dengan orang salihin ni, orang molek ni, seorang, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Maka dengan orang ni, ya Allah, maka Engkau terimakanlah doa-doa kami. Deh. Tawassul tak apa, tapi minta. Minta betul tu tak leh. Minta betul dah. Ha, Syekh, minta lah Syekh, tolonglah aku Syekh. Deh. Ha, gi kubur Syekh. Ya Syekh, tolonglah aku ya Syekh. Deh. Maka tu tak boleh tu. Dah panggil syirku billah, sebab al-istighathah bi ghairillah, minta tolong dengan yang lain pada Allah. Deh, maka tu tak boleh deh. Ha, kena wi ingat molek. Dah kita kena wi tahu dah kata doa ni, iaitu dia nak wi kita dengan Tuhan. Tu hok asalnya. Nah, bismillah. Doa ni nak wi kita direct dengan Tuhan. Bukan kata nak wi kita duk minta orang tu, minta orang ni, nak wi kita direct dengan Tuhan lah. Nak wi kita minta dengan Tuhan lalu, duk hubung dengan Tuhan semua. Tu cetanarom, hikmah. Deh. Cetanarom hok maqasid, tujuan doa tu nak wi rapat dengan Tuhan. Sebab tu kita jarang ke kita nak tawassul orang tu orang ni. Bila kita Rabbana atina, dengan Tuhan lalu dah. Allahummaghfirli dzunubi, dengan Tuhan lalu dah. Allahummarzuqni, dan minta Tuhan rezeki, dengan Tuhan lalu dah. Ya tu hok asal. Assalamualaikum Baba, kalau tuan utang maaf dengan tak beritahu kepada yang berutang, apa hukum? Orang tu dia maaf kepada kita. Tapi dia tak royak kita. Maka terlucut kita di akhirat esok. Tapi di atas dunia ni tak terlucut. Di segi qada, kalau anak dia gi hadu, anak dia gi hadu di mahkamah, di ศาล ke apa semua, wajib kita kena bayar. Kerana apa? Kerana dia tak ada royak kita. Hok tu di akhirat saja, dia dengan Tuhan. Adapun dengan kita, tak lepas kita kena bayar. Dan hutang saat ni, bila tuan maaf. Tapi tuan saat ni, dia sunat maaf ke? Tuhan sebut, wa in kana dzu usratin, jika ada mereka itu zu usrah, susah, fanadhiratun ila maisarah. Orang kaya kena tunggu sapa mudah. Sapa dia ada lah. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dan bahawa kamu sedekah tu lebih baik in kuntum ta'lamun, kalau mu tahu. Dia duduk situ. Tu semogo babo bertambah sihat ya, insya-Allah, amin. Syafakallah ya Syekh, insya-Allah. Deh. Doa lah, minta doa buleh sayo khidmat lagi lah. Tapi habo ore duk mati banyak, maso dekat, dekat, dekat. Di Malaysia juga jumlah kematian semakin meningkat. Allah. Deh. Kullu nafsin dha'iqatul maut, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, ini ujian Allah Subhanahu wa Taala lah. Melainke ore hok Tuhe nok selamat betul. Tengok lepah doh ni, ore hok tu nok selamat betul. Kalu tok mati tu makno Tuhe selamat. Bilo Tuhe selamatke kito, mako lepah doh ni kito keno bersyukur pado Allah. Dan anisykur lillah, wa man yashkur fa innama yashkur li nafsih, wa man kafar fa innallaha ghaniyyun hamid. Keno bersyukur Tuhe, keno jadi ore molek lepah doh ni, lepah penyakit ni. Buke lepah penyakit lah ni doh lah. Kito keno jadi ore molek, keno beruboh, keno taubat, keno gapo semuo deh. Pokok kito pakat kembali kepado Allah. Malaysia pun lebih kurang jugo babo pasal kematian tu lah. Maso dekat-dekat deh. ดร. คะ สามีเสียไปแล้ว เราภรรยาไม่ทันมาอัฟ ต้องทำไงคะ Suami mati, kito tok sempat minta maaf pado suami kerano terlalu cepat sangat. Mako pado ketiko tu kito keno minta doa wi Tuhe apung kepado dio banyak-banyak. Dan kito hadiah pahalo, kito baco Quran, kito zikir, kito sedekoh pahalo kepado dio dan sebagainyo. Doh kito buat tu buat ni untuk dio. Mako bilo kito tok maaf, ya kito takdok nok sempat maaf kepado dio, sapa akhirat esok, Tuhe akan tanyo, "Hei suami, adakah maaf kepado isterimu?" Dio pun paling tengok, oh, yo kato ni mano pahalo mari mano ni? Hok ni kato, ni pahalo isteri mu duk sedekoh wi kok mu dulu. Dan hok ni pahalo hok ayoh mu, apo, hok isteri mu tulung wak make. Pahalo hok yo wak gerba dan sebagainyo, dio buat ni. Mako yo kato mujurlah doh isteri tulung, mako tak apolah, ado terlekat sikit-sikit, aku maafkan semuo. Gitu. Tu akhirat esok, insya-Allah lah tu. Johor Bahru jelas, terima kasih. Panjangkan umur kami semua, ya Allah, agar kami dapat meningkatkan iman dan takwa, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah, insya-Allah sapo-sapo niat kato dio nok jadi molek lepah ni, Tuhe berlanjutke umur, insya-Allah. Tak akan keno penyakit. Dio niat molek, niat kato, ya Allah, mintalah ku jadi hambo seore yang baik, ore yang pahalo baik deh. Insya-Allah. Apo kelebihan membaco zikir, apo azkar an-nabawiyah? Nah, pagi petang. Sayo nasihat, kalu demo nok baco zikir ni banyok. Zikir nok banyok, sayo nasihat lah. Daripado ikhlas hati sayo, kalu sapo nok baco hok pagi petang, nah, dale surat doa sayo ni ado. Nah, iaitu baco doa Al-Wirdul Latif. Bagi Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, baco pagi petang. Doa ni ma'thur, semuo doa ni ado sebut dale Quran dan hadis. Pah tu pulo, wirid ni, wirid azkar ni ado sebut Quran dan hadis. Pah tu pulo kebanyoke zikir-zikir ni ado hok dale Quran dan dale hadis semuo saat ni tu. Dan banyok habib bilo dio mari di tepak kito dan di Malaysia, contoh Indonesia, banyok dio suruh bawok. Nah, apo ni, bawok azkar hok ni. Dio baco Qul huwallah tigo kali, Qul a'udzu birabbil falaq tigo kali, Qul a'udzu birabbin nas tigo kali. Nah, kemudian baco bismillahirrahman, kemudian rabbi a'udzubika min hamazatisy syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Dan sayo pun baco jugo ni. Ingatlah hok ni, duk bawok lamo doh. Tapi belake-belake ni kerano kito, tapi doa ni sayo bawok lah setiap hari sekali deh. Ikut deh lah, itu lebih kure. Dio panje tapi dio memadai, cukup lengkap. Deh, cukup lengkap azkar molek bena bagi sayo, sayo raso, oh, patut bena lah kito baco azkar. Nah, pah tu pulo sanad semuo tu ado. Ado sebut le hadis le gapo doa-doa ado dale ni. Kito raso molek sekali lah. Sapo noknyo, nah, surat doa sayo ni buleh lagi lah. Lah ni tu lewat sikit, sayo mohon maaf hok demo order minggu lepah ni kerano di โรงพิมพ์ atau tepak cetok saat ni tu dio, ore hok duk buat saat ni tu, nah, di โรงพิมพ์ saat ni tu, dio ado keno กักตัว doh lamo. Nok alih nok tubik kapung dio katuk semuo jadi lamo. Nah, sebenarnyo janji sudoh Rabu ni dan hari ni tu sayo suruh ambik hok daripado hok ผู้แทน ตัวแทน kito duk jua deh. Suruh yo hata mari. Suruh hata mari untuk nok hata hari ni lah, insya-Allah. Ore hok mitok beli dahulu ni, hok ni tu, kito nok hata semula hari ni, insya-Allah. Deh. Wirdul Latif ni molek. Deh. Bacolah. Nah, Wirdul Latif ni pagi pete sekali tak apo doh, 200 muko 200 ni. Kalu sapo ado surat doa ni doh ni, baco pagi pete, insya-Allah, azkar molek nah. Doh cukup. Sayo raso kalu baco doa ni, baco wirid ni pagi pete, doh cukup doh. Deh. Cukup untuk kito amalkan azkar. Deh. Kito raso mado doh. Deh. Lepah tu kito baco Quran, baco gapo lagi lah. Hok lain lagi. Azkar ni buleh pahalo banyok. Tuhe sebut, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. Tuhe sebut ore hok zikir semuo sak ni ke, hok berdoa semuo tu, فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم. Tuhe sebut buleh syurgo ke? Ore zikir ke? Adolah. Nah, ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Nah. Ha, tu. Jadi, kito nah, والله عنده حسن الثواب. Dan Tuhe royak buleh pahalo besa situ ke? Ha, tu azkar lebih. Hari ini mereka, besok kita. Nah, hari ini mereka, besok kita ya. Memanglah gitulah. บาโบครับ มีบาโบท่านหนึ่งบอกว่าประกัน ม. 10 ไม่ได้ช่วยตอบกลับเขาด้วย Ado babo hok kato tak dok tu, sayo kato gini lah, dio tok pehe ke bang, dio tok pehe kato gapo situ yo. Dan tak dok gapo situ dio kato tak leh. Tapi pocai buleh sebab sayo buke sayo fatwa. Yo, kerano gapo? Kerano hok ni, ni Syekh Wahbah Az-Zuhaili dan Syekh Ahmad Ali Salus dan pulo Ali Jum'ah dan kalu Saudi gak Ibnu Utsaimin, puok ni pakat kato buleh belako. Neh, demo tu Ibnu Utsaimin Wahabi, hok suku, bak suku tu, tapi nok royak ado ulamo Saudi sekalipun, neh, kato buleh. Neh, tapi kito nok royak tu ulamo-ulamo, Ittihad Ulama Muslimin, neh, supo tu jugo. Nah, sayo ingat gitulah bahawa tidak menjadi masalah. Yo, ore kito gini, setengoh-setengoh saat ni tu, yo ore panggil, yo mari ukur dengan ayoh, dengan bendo hok dio pehe, ore panggil. Dio mari ukur dengan dale kitab hok dio duk baco tu, yo. Neh. Yo taswir gi turut yo, ore panggil. Bilo yo taswir gi turut yo, dio bayangkan masalah supo ngan yo pehe, ore panggil. Mako yo hukum lah tu, tak ado apo. Neh, tapi ore panggil bendo ni bendo ชัดเจน ni kan, ado sebut dale fatwa-fatwa ulama hok kibar, hok besar-besar ระดับโลก. Neh, moh kito ni tok ado gapo puok kito ni. Sekadar ore panggil baco hok ore yo. Nah, hok demo tu tak leh tu soh wak lah. Neh, hok demo kato buleh hok ni tu gak, ore kato buleh mako buat. Tapi syarat lah dengan hok kaji, buke บริษัท ribhiyah, buke บริษัท hok nok กำไร tu dok. Kalu บริษัท hok nok labo ko tu tak leh. Neh, บริษัททั่วไป ni tak leh. Keno ngan kaji, sayo dok royak doh ngan kaji buleh. Neh, hok ni tu buleh kato banyok ke ulamo lo ni buleh belako. Nah. Nah, sebab kade-kade ore ni yo gi baco, yo baco ibarat yo mari ukur ngan hok tu. Sebab tu moh kito ado duduk selerok tu, ha fatwa. Tak ado rujuk pado kibar ulama, tak ado rujuk pado ulamo kibar, ulamo-ulamo besar hok. Dah, yo, negeri Arab yo ado คณะ yo, คณะ buke sore tubik, yo ado คณะ fatwa, lujnah fatwa, supo di Darul Ifta Mesir. Darul Ifta Mesir ni ado คณะ dio siap-siap doh. Siap masalah yo masuk sokmo, sorak sokmo yo tubik fatwa tu. Dah, supo tu jugo di, apo ni, di Jordan, supo tu jugo di ulamo-ulamo Arab ni ado persatue dio. Dan Ittihad Ulama Muslimin, Qardawi, Syekh Yusuf Qardawi, dio ado ulamo-ulamo dio, yo sorak sokmo ha hukum-hukum. Sebab tu yo tok lari. Moh kito pehe diri, bilo pehe diri tu adolah lebih kure, nah, pehe sendiri. Kerano kito tak ado hubung, kito inqita, putuh. Putuh dengan hok nung kade-kade. Sebab tu sayo nasihat kepado tok guru hok ร่วมสมัย hok baru-baru lo ni tu keno rujuk, tak leh wak sore lah. Neh, kerano nyanyo ko ore, fatwa gapo semuo pulo tak ado rujuk, keno rujuk kelik ko nung. Supo tengok, supo Malaysia. Malaysia yo ado jemaoh. Jemaoh ulamo, jemaoh ulamo Majlis Agamo Islam. Deh, jemaah apo ni, jemaah ulamo pejabat mufti. Dio ado kenak dio. Deh, mari ramai, buke fatwa sore, tak dok. Nah, mari mikir bendo tu, mako bendo-bendo ni sayo ambik tengok hok ulamo. Deh. Ha, tu ulamo. Kito kade keno mari mikir tu, gapo bendo ni? Doh. Serupo ore tanyo ha sare burung laye, ore duk make burung walit, ore panggil deh. Sekok gapo semuo ni tu. Ulamo Malaysia, ulamo Arab kato halal. Moh kito mari duk, gapo ko ni, buat ibadah gapo, air liur ko gapo. Jadi, baru duk mikir baru. Kerano kito putuh denge bendo yang telah ulamo buat kaji doh. Ulamo kibar, ulamo hok besar-besar. Dan sebab tu la ni tak leh doh. Dunio la ni buke serupo mai dulu. Dunio la ni tiok เครือข่าย ore panggil. Ha, kito keno hubung, baco hok ore tu, baco hok ore ni. Jange duk sore kito. Deh. Ha, khabar-khabar go tu tak leh, go ni tak leh. Supo nge syarikat mati, ore tanyo sayo berpuluh kali. Kerano gapo? Kerano puok kito ni setengoh-setengoh duk fatwa tu tak leh. Ore panggil من باب التبرعات, daripado bab tabarruk, bab pakak nok tulung ore mati. Ha, ni bendo hok ulamo sebut تعاون على البر والتقوى. Ore duk pakak puluh-puluh tahun, puok kito mari fatwa tu tak leh lah, astagfirullahalazim. Bendo manfaat banyok. Gi tengok lagi kitab, gi tengok pado ulamo-ulamo kibar, ulamo-ulamo besar kato lah no. Kito gapo yo? Neh, ha, sebab tu kito keno jange putuh ore panggil. Mari duk fatwa tahu ke mano doh. Neh, gi lah ambik tengok Darul Ifta Mesir, tu Syafi'i. Neh, hok ni bahaso hok gapo sayo tak dok, sayo tak reti. Tapi kito ambik hok nu, ambik ulamo. Hok ulamo kato, dio ado รองรับ yo, supo nge basuh tigo kali, ado mazhab Hanafi kato syarat hok nok cuci tak keno syarat air mutlak. Mako anjing dok hidup doh. Tu ko kito nok gi fatwa kato tak leh. Neh, lepah tu ore duk pakai lamo mano doh. Ha, cari jale hok kato buleh. Tu caro dio. Deh. Ha, keno duk basuh semulo. Piyo nok tunggu? Piyo nok tunggu anok baju la ni banyok-banyok ore beli tambung-tambung. Lepah tu pulo nok gi basuh piyo mano? Nok gi sire semulo pulo, astagfirullahalazim. Deh. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Deh, Tuhe tak dok sepik, tak dok susoh gapo ke. Ado, dale agamo. Bendo-bendo gini kito keno wi jadi deh panggil. Ni, neh, ore duk lapa cakak doh la ni. Tak dok duit denge sebab Covid kijo tak leh. Kito baru fatwa tak leh. Neh, sedangke ulamo banyok kato buleh. Neh, kito mengharamke, kito wak wi ore tak leh. Sene tu, apo hukum? Neh, sebab tu, ore maso Saidina Umar dulu ke. Nah, ore mari tanyo tente masalah hukum ore curi ke. Nah, apo? Keno tanyo kajae tu dulu. Kajae saat ni tu wi dok lagi. Neh, hukum dio nyo kade-kade tu, kajae tak dok wi duit gapo, kajae Isle dulu tak dok wi saro, tak dok wi ke rakyat, rakyat curi, keno kerak tange kajae tu lah. Ha, tengok tu, tengok tu. Ha. Kerano gapo? Kerano menyebabke ore tak dok wi. Ni hari ni supo tu jugo, ore duk lapa. Duit tak dok, 5,000 tu banyok. Buleh make 2 bule, ore susoh-susoh kapung tu. Deh, nge Jumat-Jumat beli berah buleh nyok ano, apo guning doh. Deh, 600 kok seguning. Nah, buleh kak 10 guning, make buleh kak setahun. Neh, sebab tu lah, ha, kito, nah, keno wi, ore panggil, ado fatwa ulamo tu buleh, buleh. Mako buleh saat ni gak, nah, demo buleh beli duit, buleh gapo. Alhamdulillah. สลามบาบา ในกรณีที่เราได้เสียชีวิต ได้บอกกับพี่น้องเรา ให้นำทรัพย์สมบัติของเราทั้งหมด ซอดาเกาะห์จาริยะห์ ให้หมดได้ไหม Kito ado duit. Neh, kito nok mati, kito pese suruh sedekoh habih. Deh, jange. Nabi lare. Nah, ado satu kali Nabi gi tengok ore sakit, Sa'ad bin Abi Waqqas. Nah, dio kato, Sa'ad kato, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah," Nabi gi ziaroh dio, dio kato, "أنا ذو مال. Aku ni ore kayo, ليس لي إلا ابنة لي واحدة. Aku tak dok anok, melainke anok tino sore yo. أفأتصدق, adakah aku sedekoh, aku buleh sedekoh? بثلثي مالي, denge duo suluh, nah, harto aku. Nah, aku nok dekoh duo daripado tigo." Nabi kato la. Dio kato, "أفأتصدق بشطره يا رسول الله؟ Adakah buleh aku sedekoh denge setengohnyo?" قال لا. أفأتصدق بالثلث, aku buleh sedekoh dok denge 1/3, เศษ 1 ส่วน 3, 1/3? قال فالثلث كثير. Nabi kato suluh tu banyok. إنك إن تذر, nah, عالتك, kalu mung sakni tu tingga, إنك إن تذر ورثتك أغنياء. Kalu mung tingga anok mung sakni tu kayo, خير, lebih baik, من أن تدعهم, daripado kamu tu tingga mereko, عالة يتكففون الناس. Lebih baik pado kamu mati dale keadae mereko itu sesok dok mitok hok ore. Sebab tu tok soh sedekoh semuo, taruh ke anok kito jadi kebajike fatullah. Nah, sedekoh nok sedekoh tu tok leh lebih daripado as-sulus, lebih daripado 1/3. Duit ado 100,000, 30,000 jadilah. Hok lebih lagi jadi pesako supayo anok kito. Ni anok kito lapa. Nah, dulu takdok motong getoh ore. Bak kato pok mati motong getoh ore. Ha, tengok hino. Nah, kerano sedekoh habih. Nah, sebab tu kito taruh harto kepado anok kito lebih baik daripado kito, nah, sedekoh semuo sakni. Bagaimanakah dengan orang yang mati syahid akhirat seperti mati wabak, kemalangan, batah dan sebagainya? Apakah balasan mereka di alam barzakh sehingga seterusnya? Balasan mereka ni tidak diazabkan azab kubur. Wallahu a'lam lah. Itulah apo yang warid bahawa mereka tidak diazabkan dengan azab kubur. Nah, dio ado banyok bendo-bendo hok dapat menyelamat kepado azab kubur. Di antaronyo iaitu kito baco surah Tabarak, ado sebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, surah Tabarak. Nah, هي المانعة من عذاب القبر, iaitu dio buleh menghalang kepado azab kubur dan sebagainyo. Mako Tuhe selamatkan, insya-Allah. เลือดที่ออกมาตอนเราท้องแต่ยังไม่คลอด เมื่อเลือดหยุด เราต้องอาบน้ำอะไรไหม Daroh yang tubik, bismillah. Daroh yang tubik sebelum daripado beranok panggil daroh fasad. Keno semaye, keno cuci basuh, keno semaye dah. Kalu dok tubik sokmo takdok bereti, mako keno ambik kotik lah, ambik ori ek namo sakni tu lah, tutup, ผ้าอนามัย mari tutup. Lepah tu ambik wuduk tu keno semaye. Deh, keno semaye jugo. Ha, itu. Supo daroh istihadah panggil daroh fasad. Kalu yo bereti, keno tunggu yo bereti. Mako semaye. Deh, lepah beranok tu baru daroh nifas. Daroh nifas, mako hok tu wajib keno mandi apabilo kering daroh nifas. Sekure-kurenyo sekali tubik dan sebanyok-banyoknyo 60 hari, ghalibnyo 30 sapa 40 hari, itu sahajo. Ha, ni Umi kato buleh ore Male, alhamdulillah. Bagaimano caro semaye Jumaat denge 13 atau 15 ore? 12 ore. Semaye Jumaat supo biaso tu, 12 ore. Deh. Ha, tu untuk nok soh Jumaat. Dah hok lagi kito kiro makzur, diuzur lah. Itu sahajo. Cumo nok keno kecek lah, kecek denge tok nebe, อสม., tepak teh, dan kito mohon kerjosamo lah. Puok อสม., puok wi bia ke kito pakat hidupke. Deh, sekadar apo kito buleh buat. Tapi keno jago molek lah. อสม., wi ado alat cil gapo semuo lah. Ha, 12 ore tu raso tak apo, insya-Allah duk serenge 2 mek sore. Insya-Allah. Apo สุญูดชุกรอันอะไร Sujud syukur ni supo sujud tilawah, kito keno takbir Allahu Akbar. Mato takbir Allahu Akbar, sujud sekali sajo baco سبحان ربي الأعلى وبحمده. Lepah tu assalamualaikum, sudoh. Ha, ni kato KJS supo Malaysia ni. Umi ni kato buat denge KJS jugo, perakan KJS tak apo. เมื่อภรรยาคลอดในเดือนรอมฎอน สามีช่วยถือศีลอดแทนได้ไหม Tak buleh. Deh. Tok bini ko takdok poso. Deh, kerano beranok, lepah tu tok laki nok tulung qada wi tak buleh. Deh, nok qada wi keno bini mati dulu. Kalu tok mati, mako tak leh, bini keno qada. Sebab Tuhe sebut, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Sapo hok uzur sakit dan sebagainyo, nah, فعدة من أيام أخر. Mako hendaklah dio saat itu keno qada hari lain pulo, wajib di atah dio. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, Siti Aisyah dah sebut, نؤمر, disuruh kito بقضاء الصيام, suruh qada poso, ولا نؤمر بقضاء الصلاة, tak suruh kito qada semaye, keno qada dah. ฟังเพลงบาปไหม อิสลามที่เป็นนักร้องบาปไหม ว่าบ่ Deh. Jadi, ore panggil bowok lagu. Bowok lagu ni, keno ingat molek lah, lagu ni ore panggil sebenarnyo dio tak leh duk sekali denge Quran, denge zikir, denge apo, tak leh duk sekali. Dan ore hok banyok zikir baco Quran tak cok lagu. Itu bendo hok yang jelah. Neh. Ha, yang keduo, kito keno ingat lagu sakni tu, nah, ado hok harus dan ado hok haram. Kito keno yek tubek ke lagu denge ดนตรี. Ado duo. Neh. Lagu yang jadi ดนตรี, lagu sajo. Lagu sajo kito bowok lagu, duk bowok sore. Mako lagu sakni keno tengok isi. Kalu isi molek, contohnyo suruh ore semaye, suruh gapo, sebuah lagu nasyid semuo itu, mako itu harus, buleh. Buke sunat lagu ni, harus yo. Yang keduo pulok, kalu lagu kasih contohnyo, lagu mencetuske nafsu, wak ore ingat ko ore tino, wak ingat gapo semuo, ingat nok tido nge ore tino dan sebagainyo, mako itu haram. Dan serupo tu jugo lagu rock dan sebagainyo, mako itu haram. Lepah tu yang keduo, ดนตรี. ดนตรี ni adokoh ดนตรี sakni tu? Nah, ดนตรี khilaf ulama. Kato setengohnyo hok buleh iaitu duf, duk, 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 duk sajo. Kato setengohnyo piano dan jange rock yo. Kalu hok piano, gitar, ini ado setengoh kato harus selamo isi lagu tidok menjadi mencetuskan fitnah. Tidak menjadi fitnah. Kalu isi lagu tidak. Habis kat tu. Nah, yang satu lagi pulok, konsert. Contohnyo kito gi bowok lagu naik jadi dara, konsert semuo. Mako konsert itu beripung sakni, beripung semuo tu hare doh, takdok jale doh tu. Mako hok tu takdok kato nok buleh kato harus ke apo, takdok doh. Siye semuo pakak bedecok beripung, mung tino jate pakak riuh gapo semuo. Hok tu takdok hari doh kato nok hare, nok halal, takdok doh. Neh, ha, mako semuo itu adalah haram. Nah, ha, tu takdok bendo hok tu nok kato halal. Neh. Ha, tu. Sayo terimo ijazah doa Ustaz Doktor Abdullah, qabiltu. Nah, insya-Allah sayo dapat ijazah daripado Syekh Habib, gapo hok mari di majlis tu sekali, lepah tu pulok Habib duo kali sayo dapat ijazah. Habib Ali pado Yaman sekali, lepah tu Habib apo sekali lagi tu tak ingat. Hok mari baru ni. Mako dio ijazah pado sayo doa-doa wirid latih semuo tu. Dan kito pun ijazah lah kepado ore hok nok bowok sakni, ajaztuka kama ajazani ghairi. Deh, aku ijazah supo nge ore lain ijazah pado aku lah. Nah. Kalau kawan mitok tulung kito sembahyang hajat, ini adakah syirik? Ha, tidok syirik hok ni. Kito buleh mitok wi ore tulung maye hajat wi kito, tak apo. Neh. Kito mitok tok guru tulung maye hajat, tulung doa, kito panggil tawasul ore hidup. Tak ado masalah gapo. Neh. Ha, kito mitok tulung dio maye hajat, tawasul ore panggil lah tu. Nah, buke kito mitok dio. Hok tok leh kito mitok dio. Eh, Syekh, tulunglah. Dan mako itu syirik. Adapun hok ni mitok guru, tok babo tulung maye hajat, mako itu tak apo. Neh. Ha, sepo sahabat mitok Nabi, suruh mitok Nabi tu doa wi hinggo sembuh penyakit dan sebagainyo. Malaysia kalu sekali post berapo hargo? Malaysia ni sayo dok ingat masalah 20 ringgit ke berapo gitulah. Maha, habih tu sayo pun tok hata lagi lah, kesian ke. Ha, nanti insya-Allah deh. Maha, maha. Nanti sayo nok tanyo tengok lah kalu nok jugok tu. Wirid Nawawi adakah buleh amal pagi petang? Wirid Nawawi ni kalu mengikut Syekh Said Ramadan Al-Buti, tok guru sayo lah. Dale surat doa sayo pun ado wirid Nawawi ni ado. Wirid Hizbun Nawawi ni muko 176. Deh molek baco wirid ni, satu kali syekh sayo ni, sekali nge ayoh dio duk baco belum subuh. Dio royak dale kitab Hadza Walidi dio. Tibo-tibo ado ore lalu depe rumoh dio di pagi tu, pagi Jumaat. Deh, belum subuh. Tibo-tibo ore nampok penuh, ore putih pakak duk depe rumoh dio. Pah dio gi tanyo syekh, sapo duk ramai pagi tu? Ya, apo tu syekh? Syekh tak dok, puok yo duk baco dale rumoh yo. Ha, itu malaikat hadir di tempat majlis zikir. Sebab malaikat ni cari tempat majlis-majlis zikir. Dan Hizbun Nawawi ni, iaitu usul asal dio ni daripado ado ore panggil riwayat azkar hok Anas bin Malik, bahaso gitulah, adolah sikik-sikik doh capo-capo sanad. Ado lebih kure gitulah. Baco bismillah, Allahu Akbar, aqulu nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim. Baco ni, insya-Allah Tuhe wi selamak habih. Anok kito, harto kito, kereto kito, mutu kito, rumoh kito, insya-Allah. Kerano kito bismillah kepado semuo bendo, semuo sak ni tu. Deh, Hizbun Nawawi, baco molek. Dale surah doa ni ado. Deh. Salam babo, ขอหนังสือดูออด้วยส่งได้ไหม Surah doa ni keno inbox mari deh. Inbox mari, insya-Allah ado admin hata gi semuo ข้อมูล deh. เราเอามาซิกิรหรือวิริดโดยไม่รับอิจาซะห์ได้ไหม Takdok apo. Deh, takdok keno ijazah pun tak apo, tapi ijazah sak ni tu lebih baik. Itu sahajo. Nah, kalu takdok ijazah pun tak apo. Tuhe sebut, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Tuhe suruh kito zikir banyok-banyok. Tak apo. Takdok ijazah itu, untuk nok tamboh barakah gitu lah. Ya Allah, apung doso kami dan jauh bala musibah atah kami semua. Amin. Babo เดี๋ยวโดนหาว่าวะฮาบีอีก ที่บอกว่าการขอจากโต๊ะครูโดยตรงว่าเป็นชิริก Yo, apo ni ore panggil mitok tok guru tak apo. Hok tok hidup sak ni. Hok kito duk mitok hok tok leh, hok mati. Sayo mohon maaf tadi sayo sebut doh. Kalu hok hidup gi mitok tok guru, mitok tulung doa tak apo. Tapi mitok kepado ore betul, mitok lah wi kito sak ni, mitok tulung wi dio. Mitok yo tulung doa takdok masalah. Kito mitok ore mati, mitok daripado dio betul. Mitok, "Hei, tulunglah aku," gitu. Hok tu tak leh. Neh. "Hei, tulunglah kepado aku," hok ni tak leh deh. Ha, tu. Adapun kito tawassul, tawassul tu tak apo. Nah. Ha, tu. Tawassul sak ni tu, kito royak kebaike dio, sebab kito Nabi ni ore mulio di sisi Allah, mako kito berdampingkan, mitok, nah, tawassul denge Nabi, semoga Tuhe nok wi terimo, tak apo. Ulama mengharuskan, takdok masalah. Nah, mitok betul sak ni, mitok betul kato, "Hei Syekh." Syekh hok duk mati doh. "Hei ya Syekh, ya Syekhona, hei Syekh kami. Mitok lah selamatkan kami." Ha, tu tak leh. Istighatsah bi ghairillah, dio panggil hok tu. Ha, yo situ yo. Tawassul tak apo. Tawassul sak ni harus buleh. Salam, semoga doa-doa babo untuk kito semuo dimakbulkan, insya-Allah. Babo นั้นเขาแก้ตัวแล้ว ม.40 ทำได้ Oh tu. Tak apo. Alhamdulillah. Nah. Babo ถ้าเราจะเหมาทุเรียนที่ต้นได้ไหม Nah, keno wi ingak. Dale Isle ni tak leh ado gharar. Kito nok borong pohong dio, buoh dio semuo tu, jange ado gharar. Ado gharar sak ni tu bendo hok buat jadi tipu. Contohnyo lah, setel kebun, setel kebun tak tahu berapo biji. Mako hok ni tak leh. Borong ketiko bungo tak buleh. Borong bendo ni tak buleh. Kito keno bile buoh. Atas pohong sak ni kito bile buoh berapo butir. Atau timbe, atau dale keng, atau dale kereto, satu setel kereto ni berapo, tak apo tu. Nah, adapun setel kebun, nah, mako tak buleh tu. Setel pohong, tak tahu berapo tel, tak buleh. Hok tu yo ado unsur-unsur tike judi bagi. Ha, kalu kito banyok buleh labo, kalu sikik rugi yo gitu. Adanya ulama yang mengelirukan masyarakat, pening kita dibuatnya. Ya, memanglah, lo ni tu doh ado ulamo-ulamo yang mengelirukan masyarakat ni. Hok banyok sekali ado wak timbul masalah tempat kito ni Wahabi. Wahabi ni banyok mengelirukan. Deh. Ha, dari segi akidoh lah gitu gini, banyok dio mengelirukan. Timbul masalah pelik-pelik dan puak-puak dio ni banyok duk kecek hal bendo-bendo pelik-pelik yo hari-hari. Deh, kecek hal bid'ah, kecek fasik, kecek hal Tuhe ni, kato ore ahlul ahwa, ahlul kalam. Kito sepatutnyo hari ni sayo ikut demo hur, demo bebah nok dakwah kerjo, tapi kito pakat ngajar tafsir, ngajar fiqh, ngajar gapo. Lepah tu nok wak wi ore semaye, nok wak wi ore wak mai ibadat, nok ore berjuruh, yo gitu. Lepah tu ado bendo sikik-sikik celoh-celoh supo sayo nok sebut sikik tak apolah. Ado pun mari buko kitab. Ha, ahlul kalam saloh situ sini. Puak ahlul bid'ah itu tak molek lah tu. Buke nok ngajar tu. Nok wak pecoh beloh masyarakat. สมัยนบีทำประกัน Nabi buat belake ke dok? Dah kalu ado maso Nabi mudoh nah, tak ado masalah apo. Dah ni tak ado maso Nabi ni, keno tanyo ulamo ni. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Nok tanyo Nabi lah. Nok keno tanyo ore pana lah. Babo tulung hurai caro-caro sembahyang Jumaat kaum Koding. Kaum Koding 12 ore dah. Supo ngan tu, keteboh, supo ngan duk semaye sokmo tu. Keteboh keno ado baru soh Jumaat. Tak keteboh tak buke Jumaat. Dah supo semaye sokmo tu. Tapi 12 ore. Itu sahaja. Nah, tapi kalu sapo nok buat keno kecek dah, tak leh kito nok gi buat satu kalu keno kecek Tok Nebe, kecek dengan somo-somo. Nah, royak dio pehe molek, kito raso puok ni puok ore Isle belako. Nah, kito keno wi pehe, wi reti kato, puok kito ni teruk dah sembilan kali, nok hidup dale kapung kito nanti Tuhe turun balo teruk lagi. Dah, nok nanti hok atah nok bilo tahu demo nok royak tu buleh. สลัฟ กรณีปัจจุบันมีการห้ามละหมาดวันศุกร์ ส่วนมาก มัสยิดไม่ทำ แต่มัสยิดใกล้ที่พักเราทำละหมาดวันศุกร์ แต่ไม่ถึง 40 คน แต่เราไม่ไป ได้ไหม Kalu kito tok gi sakni kito takut tak apo. Kito takut penyakit wabak tak apo. Yo ado hukum fekoh royak. Kalu kito takut kito duk, takut hile bare, takut ore mitok hute, tu buleh. Maknonyo kito takut penyakit, mako buleh. Semaye sunat di atah kerusi buleh dok? Buleh. Deh. Tapi hok asal sunat sebut kitab fekoh keno nyetok iftirash, iaitu supo ngan tahiyat pertamo. อิหม่ามละหมาดเวลา i'tidal มือทั้งสองข้าง berayung หลังจากนั้นก็อยู่นิ่ง ถามว่านับกี่ครั้ง Duk berayung. Berayung sakni tak leh dah. Kalu duo kali tu tak leh lah. Deh, keno wi ingat molek lah jadi tok ime kerano dale mazhab Syafi'i tak buleh gerok banyok. Deh, keno gerok sakni tu. Dah, yo tak leh gerok lamo panggil. Tak leh gerok banyok kali, tigo kali tak leh lah. Duo kali yo buleh. Dah duk hayung wau, wau, wau tak leh. Dah keno tomakninah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut farka', thummarka', dah hatta tatma'in. Nah, thumma'tadil hatta tatma'in. Hendaklah kamu i'tidal, kemudian kamu itminan. Tomakninah keno tetap. Wajib keno tomakninah. Setakat mano suaro yang perlu dibaco oleh perempuan dalam semaye? Untuk mendengarkan diri dia sahaja. Dah, itu sahaja. Hok ni inbox mari dah, หนังสือราคากี่บาท. Hok ni inbox mari mako admin akan hata gi semuo, ข้อมูล semuo dah. บาบอ อยากทราบว่า หากเราติดหนี้พ่อแม่ เงินเราไม่จ่าย ได้ด้วยหรือคะ เพราะมีซีฟูลานบอกว่า ต้องจ่าย เพราะท่านคือพ่อแม่ของเรา Deh. Kalau lah pok kito lekak hute, mako kito cari duit baya lah. Deh, nyanyo mok pok kito le kubur. Deh. Walaupun hute suku-suku, tapi kito sebagai anok, mako kito tanggungjawab lah. Nah, kito di antaro birrul walidain, di antaro kito buat molek pado ibu bapok, kito baya hute hok dio lekak maso dio hidup, dio mati. Dan Tuhe sebut wa bil walidaini ihsana, dan Tuhe sebut ke wa yas'alunaka madza yunfiqun. Mereko itu gapo mereko nok belanjo duit. Tuhe kato, "Qul ma anfaqtum min khairin falil walidain." Bare hok yang kamu nok infak ni wi pado ibu bapok dulu. Maknonyo kito ado duit, kito baya pado ibu bapok kito lah. Ha, ni dah sikit dah. Ha, หนังสือ surat doa tu sayo minta inbox dah. จากนารา บาบอ คนที่ป่วยนอนติดเตียง คนอัมพฤกษ์ นั่งรถเข็น เขาจะละหมาดควบได้ไหม Yo, ore sakit buleh dio semaye jamak dah. Zohor dengan asar, tapi dengan syarat jange air kecing yo sakni tu. Dah. Kalu air kecing ado gapo semuo duk pakai tali sai sakni tu keno semaye suku-suku lah tu. Bergerok anggoto kepalo semaye sehinggo sudoh apo hukum? Gerok kepalo sakni tu batal semaye banyok kali sebab dikiro kat anggoto besar. Dah ni pun banyok jugo ore wak mudoh-mudoh. Dah. Doa Rihul Ahmar apo kelebihe? Ha, sayo tak tahu ni hok mano ni. Dah. บาบอ ส่งที่ ด้านนอก กะ yoh จะส่งไปที่ มาเลย์ Buleh ko? Salam babo, alaikumsalam. Melihat wayang dan dalam wayang itu ada minum arak, adakah orang melihat itu termasuk dalam sokong? Tengok bendo sakni tu, nah, bendo hare tu tak buleh deh. Tuhe sebut, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dzalika azka lahum, innallaha khabirum bima yasnaun." Kito tak leh tengok bendo hare ke? Adakah Wahabi di Arab samo denge Wahabi yang ado di Malaysia dan Selatan Thai, sayo pun keliru denge ajaran Wahabi, adokoh mereko tergolong dale Ahli Sunnah wal Jamaah? Dio Wahabi ni ore panggil mengikut perhimpunan ulama sedunia di Shishan dulu mengatakan bahawa dio ore muslimun, ore Isle, neh, dan kito buleh semuo hukum-hukum supo semuo, tapi dio buke Ahli Sunnah wal Jamaah dale bab akidah. Dan itu sahajo. Sayo pun tok pasti, itu ulama sedunia yang menghukumkan, wallahu a'lam. Dan perhubungan kito nge dio seperti biaso, dio ore Isle gapo semuo, tapi bab Ahli Sunnah, bab hadis, bab akidah buke Ahli Sunnah wal Jamaah. Lepah tu, hok rumoh kito ni jadi terik tahu ke mano panggil. Deh, kerah. Nah, tok supo hok Arab ni ado keno terik jugok, tapi ado jugok kerah-kerah pun. Nah. Lepah tu deh sayo raso insya-Allah, lepah tu Arifin Nurul ni Amin, sayo mohon maaf deh kerano banyok lagi soale. Jadi sayo minto jawab esok deh. ช่วยอธิบายเรื่องซื้อรถโดยการจ่ายดาวน์ แต่ผ่านไฟแนนซ์ Mokasih. Buleh deh kito royak caro cepak, iaitu baya down sakni tu baya muko. Yo gini deh. Mudoh yo Arifin. Beli kereto jange kito sore, jange kito beli, kito berete duit bank. Kito jange berete duit bank. Kalu kito beli denge bank tak apo. Maksudnyo, kito gi beli denge syarikat Toyota contohnyo, บริษัท Toyota. Kemudie kito gi berete duit finance ni, kito gi berete bank. Bilo bank sakni tu mari berete, dio tulung baya wi kito, kito baya lebih, mako itu riba. Tok buleh nok lari doh. Tapi caronyo, iaitu caro hok nok wi buleh, iaitu wi bank gi beli nge dio. Kecek denge ฝ่ายขาย hok ore Isle contohnyo lah. Hok Isle ni tu, wi dio gi akad jua beli denge yo baya kepado บริษัท sakni tu, yo akad jua beli nge hok nu, pasti mari jua kito kereto sakni. Mako pado ketiko tu, kito buleh neh, beli denge sore rego maha sikit, tapi denge syarat jange wi kito sakni tu baya lambak sehinggo jadi riba. Jange jadi riba sahajo. Insya-Allah, mako pado ketiko tu, jale hok paling buleh kito lari lah. Kure pado 12, buleh ke dok wak Jumaat? Tok buleh lah. Deh, kure 12 tok buleh. Deh, kerano kure 12. Deh, itulah sahajo pado hari ini. Terimo kasih semuo yang masuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.